Liuz nor Janx nyei waac ih hnoi yie gorngv taux gorngv building marriage, building family. Se gorngv mbuo ceix hmuangv doic, mbuo zuqc ceix jaa oc. Ceix jaa ceix hmuangv doic. Ko^lo^si Sou da'3 zaang 18 yiemc taux 19 yiemc oc. Building marriage, building family. Ceix jaa ceix hmuangv doic. Colossians chapter 3, verse 18 to 19. Ko^lo^si Sou da'3 zaang 18 yiemc taux 19 yiemc oc. Liuz nor se gorngv mbuo maaih Ging-Sou deix mbuo koi daaih yie doqc mbuo mangc jienv. Mv maaih Ging-Sou deix nor mbuo mangc jienv gu'nguaaic fangx linh Janx nyei waac wuov deix oc. Liuz hnangv nor, se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo juangc jienv doqc aqv. Ko^lo^si Sou da'3 zaang 18 yiemc taux 19 yiemc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv naaiv, Baulo gorngv taux sienx Yesu nyei mienh nyei biauv zong mienh oc, ninh mbuo zuqc hnangv nor zoux. Ninh hnangv nor gorngv, Baulo gorngv oc, zoux auv nyei mienh aah! Oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox. Hnangv naaiv zoux se puix sienx Yesu nyei mienh. Naaiv mbuo buatc nyei oc, yiem E^fe^so Sou da'5 zaang 22 yiemc caux Da'yietv Bide Sou da'3 zaang da'1 yiemc gorngv fih hnangv nyei. 19 yiemc ninh hnangv nor gorngv, zoux nqox nyei mienh aah! Oix zuqc hnamv ganh nyei auv yaac maiv dungx zoux doqc ninh. Mv deix i yiemc Ging-Sou hnangv oc, se gorngv mbuo hoqc taux naaiv, mbuo gorngv taux gorngv ceix jaa ceix hmuangv doic. Mv deix i yiemc Ging-Sou mbuo corc daaih mangc daaih i dauh mienh juangc jienv zoux oc. Yietc nyungc naaic hnangv nor, maaih mienh ninh mbuo gorngv taux ninh mbuo gorngv hmuangv doic naaic, jaa naaic yiem naaiv seix zaangc naaiv oc, bun mbuo duqv seix mueiz taux tin-dorngh fai seix mueiz taux deic nyuoqc yiem mbuo nyei jaa. Duqv longx nyei jaa oc, bun mbuo seix deix tin-dorngh nyei mueiz. Duqv hoic nyei jaa oc, bun mbuo seix deix deic nyuoqc nyei mueiz. Ceix jaa ceix hmuangv doic pou-tong mienh naaic, mouz laanh mienh dorng jaa mienh naaic, mbuo weic hnamv se daaih dorng jaa oc. Zinh ndaangc naaic mv gunv weic haaix nyungc baac zinh ndaangc, mv baac maaih deix maaih hnamv nyei se daaih dorng jaa. Jiez gorn naaic pou-tong mienh naaic, ninh mbuo weic hnamv se daaih dorng jaa. Dorng jienv jaa ziangh hoc maaih mienh camv nyei oc. Haaix dauh baac yiem ninh mbuo hnyouv naaic, ninh mbuo mouz deic ninh mbuo, ninh mbuo mauv taux naaic, ninh mbuo oix maaih longx nyei sic yiem ninh mbuo jaa. Mv baac dorng jienv duqv 10 hnyangx, 20 hnyangx, 30 hnyangx, 40 hnyangx, 50 hnyangx liuz, ih zanc zoux haaix nyungc mbuo nyei jaa hnangv nor? Ceix jaa fai ceix hmuangv doic nyei mienh naaic, mbuo zuqc hiuv duqv, se gorngv mbuo gorngv taux ceix jaa ceix hmuangv doic naaic, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv haaix nyungc caeqv jaa, haaix nyungc caeqv hmuangv doic. Ceix jaa ceix hmuangv doic naaic, yie buatc yietc nyungc nor, se gorngv gorngv taux diuh nyungc nor, aqc duqv bun mbuo nor, yie sienx gorngv mbuo mouz laanh mienh mbuo maaih ndeic fai maaih huingx nyei oc, yiem mbuo biauv fai yiem ga'hlen nyei dorngx. Maaih ndeic maaih huingx nyei mienh naaic, ninh mbuo se gorngv ninh mbuo bieqc hnyouv taux zoux ndeic zoux huingx nyei mienh nor, ninh mbuo gauh bieqc hnyouv deix ceix jaa nyei jauv. Mbuo zuqc hiuv duqv gaeng-zuangx nyei ga'naaiv oc, zuqc hiuv duqv nyim nyei jauv, mbuo zuqc hiuv duqv haaix nor baeng miev, mbuo zuqc hiuv duqv haaix nyungc cun-ciou nyei ziangh hoc, haaix nyungc zuangx dongh haaix norm ziangh hoc, mbuo zuqc hiuv duqv lungh qiex, mbuo zuqc hiuv duqv buonx nyei jauv, mbuo zuqc hiuv duqv fuqv wuom nyei jauv, fuqv camv yaac haih daic, fuqv zoqc yaac haih daic nyei. Liuz mbuo zuqc hiuv duqv mv deix zungv nzengc oc. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv zuqc maaih jienv laatc weih jienv mbuo nyei huingx oc, bun gu'nyuoz mienh mv bieqc daaih, bun gu'nyuoz nyei ga'naaiv mv cuotv mingh. Mbuo hiuv duqv mv deix zungv nyei oc, mbuo nyei jaa mbuo yaac horpc zuqc haih hiuv duqv hnangv nor. Se gorngv mbuo haih bieqc hnyouv dorh daaih naaiv, dorh daaih beiv taux jaa nyei jauv oc, nor mbuo mangc taux naaiv, aav dangh yie sai porv muonc deix bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Lengc jeiv nyei mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo hiuv duqv gorngv oc, ei jienv Ziouv nyei waac zoux oc, cingx daaih bun mbuo nyei jaa haih wuonv. Naaic mv maaih dorngx cai oc. Naaic haaix dauh hiuv duqv naaic nyei? Naaic mbuo nyei fundamental, mbuo nyei foundation, mbuo nyei gorn-ndoqv naaic hnangv nor, ei jienv Ziouv nyei waac zoux naaic bun mbuo nyei jaa haih wuonv. Ziouv nyei waac naaic ceix mbuo nyei jaa oc, ceix mbuo nyei hmuangv doic naaic hnangv nor. Yesu oc, mbuo buatc sienx Yesu nyei mienh, zoux nqox nyei mienh, zoux auv nyei mienh oc, mbuo hiuv duqv gorngv jaa nitv fatv Tin-Hungh oc, jaa haih nitv fatv doic. Yie loc gorngv taux mbuo, se gorngv mbuo mangc taux triangle fai สามเหลี่ยม oc, se gorngv mbuo mangc taux hnangv nor i diuh fang nor faaux liuz gu'nguaaic yiem zaqc nyei njiec i bung oc, Tin-Hungh yiem gu'nguaaic liuz, auv yiem naaiv, nqox yiem naaiv nor, mbuo buatc se gorngv auv caux nqox i dauh jaa nitv fatv Tin-Hungh, ninh mbuo haih jaa nitv fatv doic. Jaa nitv fatv Tin-Hungh, ninh mbuo jaa nitv fatv doic. Mv baac se gorngv auv caux nqox leih go Tin-Hungh, ninh mbuo jaa leih go doic. Naaiv naaic mbuo mangc taux hnangv nor nyei aqv. Se gorngv maaih dauh mienh ninh mbuo zaah taux ninh hoqc taux jaa nyei jauv, ninh benx duqv kauv taux jaa jauv mienh, ninh gorngv, ninh njaaux taux jaa, ninh gorngv, se gorngv nqox fai auv maiv ziepc zuoqv bun Tin-Hungh, wuov norm jaa ziouc maaih sic. Lengc jeiv sienx Tin-Hungh nyei mienh oc. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv heuc zoux auv mienh, ninh gorngv mbuoqc nqox nyei auv caux hnamv auv nyei nqox, hnamv auv nyei nqox nyei, yiem Ko^lo^si Sou nor benx ceix wangc siangx nyei jaa. Mv deix i nyungc hnangv oc. Se gorngv mbuo mangc taux zoux nqox mienh haaix nyungc mbuo qiemx zuqc oc. Qiemx zuqc mbuo nyei auv taaih, qiemx zuqc mbuo nyei auv mbuoqc. Mv baac mv zeiz gorngv mbuo aapv mbuo hoic oc, mv baac ginv mbuoqc wuov nyungc weic zuqc ninh mbuo hnamv mbuo. Mbuo nyei auv qiemx zuqc haaix nyungc jiex oc? Qiemx zuqc mbuo hnamv ninh mbuo. Naaiv qiemx jiex hnangv oc. Mv deix yiem Ging-Sou ninh daaih hnangv nor gorngv oc, mouz norm jaa wuonv fai mv wuonv fai longx fai mv longx fai sung fai nyauv fai oc, maaih orn-lorqc fai maaih youh nzauh fai oc, yiem ninh mbuo hnangv haaix nor caux Tin-Hungh jiu tong. Yiem auv caux nqox hnangv nor caux Tin-Hungh jiu tong, liuz yiem auv caux nqox hnangv haaix nor jiu tong. Weic naaiv oc, se gorngv mbuo bieqc hnyouv taux ceix jaa nyei jauv fai oc, liuz mbuo bieqc hnyouv taux gorngv ceix hmuangv doic jauv, mbuo zuqc hiuv duqv buo nyungc. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv jaa nyei jaax-zinh da'yietv nyungc mbuo hoqc taux, da'nyeic nyungc mbuo hoqc taux jaa nyei juoqc setv, Da'faam nyungc mbuo hoqc taux jiu tong yiem jaa. Mv deix buo nyungc nor mbuo zuqc hoqc taux oc. Liuz nor bun mbuo haih hiuv duqv taux gorngv hnangv nor ceix mbuo nyei jaa, hnangv nor ceix mbuo nyei hmuangv doic. Da'yietv nyungc yie mbuo gorngv taux oc, jaa nyei jaax-zinh fai oc, janx gorngv proper value of marriage. Mbuo mv haih bieqc hnyouv taux jaa nyei jaax-zinh se gorngv mbuo mv bieqc hnyouv taux Ziouv nyei waac gorngv taux jaa nyei jauv. Jaa nyei jaax-zinh oc, se gorngv mbuo haih bieqc hnyouv taux jaa jaax-zinh, mbuo zuqc bieqc hnyouv taux mienh nyei jaax-zinh. M'dauh mienh naaic Tin-Hungh zeix daaih oc. Liuz mv gunv auv fai, auv fai Tin-Hungh nyei fuqv, nqox fai Tin-Hungh fuqv bun mbuo daaih, nqox fai auv fai maaih Tin-Hungh fangx zeiv. Se gorngv ninh mbuo bieqc taux hnangv nor, Tin-Hungh ganh liepc jaa daaih bun mbuo. Se gorngv mbuo haih bieqc hnyouv taux naaiv hnangv Tin Deic Douh Sou gorngv nor, 2 zaang 18 yiemc nor, se gorngv mbuo zieqv duqv jaa nyei jaax-zinh, weic zuqc mbuo zieqv duqv baamh mienh jaax-zinh, mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh bun mbuo duqv dorng jaa daaih. Mbuo hnangv naaiv zieqv duqv hnangv nor nor, mbuo se daaih haih ei Ziouv nyei waac ceix mbuo nyei jaa. Haih ei Ziouv waac ceix mbuo hmuangv doic oc. Ei Ziouv nyei waac ceix mbuo jaa, ceix mbuo hmuangv doic. Da'yietv oc, mbuo mangc taux Tin-Hungh naaic zuqc zoux da'yietv yiem jaa oc. Fai gorngv oix zuqc gunv zoux auv nyei mienh, gunv zoux nqox nyei mienh. Mv daan hnangv, mbuo zuqc maaih liepc ngaengc waac oc. I hmuangv naaic maaih liepc ngaengc waac caux Tin-Hungh, dongh mbuo sienx Tin-Hungh ziangh hoc, dongh mbuo dorng jaa ziangh hoc maaih liepc ngaengc waac. Mv daan hnangv, norm-norm ziangh hoc dongh mbuo dorng jaa oc, maaih deix mienh gorngv zoux cing-jaa liuz ziangx aqv. Maaih deix mbuo hnangv nor hnamv taux oc. Zoux liuz cing-jaa nor daaih ziangx loh, zinh ndaangc yie zoux ziex nyungc nyei, mv baac laaix zoux cing-jaa liuz nor daaih yiem naaic mingh mv douc nor mv zuqc zoux haaix nyungc aqv. Daaih naaic naaiv daaih benx jienv mingh mv douc mi'aqv. Mv zeiz oc. Liepc ngaengc waac naaic, yiem naaic mingh mv douc. Dorng jaa naaic, i laanh mienh ninh mbuo laengz ngaengc waac caux doic, caux Tin-Hungh oc. Ninh mv daan hnangv, se gorngv mbuo buatc oix ceix jaa nyei mienh naaic, ninh mbuo oix zuqc juangc jienv doqc Ging-Sou, oix zuqc juangc jienv daux gaux, oix zuqc juangc jienv jiu tong, juangc jienv buoqc zaangc nyei mienh. Mbuo mienh naaiv camv nyei mbuo mv zoux deix jauv oc, mv baac naaiv benx ceix mbuo nyei jaa nyei jauv. Mv daan gorngv maaih hnyouv bun Ging-Sou nyei waac yienc mbuo nyei maengc. Mbuo naaic mbuo mv haih yienc auv oc, auv mv haih yienc nqox oc, mv baac nduqc nyungc naaic haih yienc naaic Tin-Hungh nyei waac yienc mbuo nyei maengc. Weic naaiv jienv nyei mbuo, mbuo zuqc hoqc taux Tin-Hungh nyei waac. Maaih hnyouv bun Ging-Sou yienc mbuo nyei waac oc, mbuo zoux yietc mouh setv dongh ei jienv Ging-Sou. Dorng jaa naaic hnangv yie gorngv nor, hnangv mienh ndoh jienv zaux tiux nor, yie mv hiuv duqv mbuo zoux jiex baac, mv baac zinh ndaangc yie faix coc yie zoux nyei oc. Ninh mbuo heuc buo, three-legged race nor, buo norm, buo diuh zaux tiux nor, meih zorqv meih mv diuh norm zaux daaih caux meih nyei auv zaux daaih ndoh jienv oc. Liuz meih maaih norm sung, maaih norm sung. Se gorngv meih hnamv jienv oc, meih mv muangx meih auv fai meih auv mv muangx meih nqox nor, meih mingh ndaangc wuov diuh mingh ndaangc hnangv haaix oc. Mv baac mbuo zuqc caangh laangh ziangx, naaiv mbu'ndongx naaiv ndoh jienv nyei zuqc jauv mingh, mv zeiz nor mbuo baeng doic ndorpc mi'aqv, mienh tiux ndaangc mi'aqv. Se gorngv mbuo zuqc hiuv duqv hnangv nor seix nor, mbuo seix nzunc mor yiem mbuo biauv oc, mangc gaax haih dongh diuc hnyouv, haih maaih jiu tong nyei, mbuo hnangv nor zoux mangc gaax maah. Ndoh jienv mbuo zaux liuz mbuo tiux mangc gaax hnangv haaix nor, mangc gaax mbuo caangh laangh horpc fai. Mv gunv auv gorngv nqox gorngv mv jienv oc, gorngv mbuo cau mv bung ndaangc mv jienv haaix dauh gorngv oc. Maaih deix nor yie zuqc gorngv se daaih mingh oc, mv gorngv duqv mingh. Meih hnangv nor zoux nor, dauh mienh mingh ndaangc meih mi'aqv. Weic naaic jienv nyei mbuo mangc taux mbuo zuqc juangc jienv oc, juangc jienv jiu tong, juangc jienv tiux, juangc jienv buatc jaa nyei jaax-zinh hnangv nor nyei, mbuo zuqc buatc taux hnangv nor. Se gorngv mbuo mangc taux naaic hnangv nor, yie gorngv faix, yie sienx gorngv mbuo zoux jiex nyei, mbuo gox mbaan deix baav mbuo mv zoux jiex, mv baac mbuo buatc mienh zoux mbuo hiuv duqv nyei. Naaic benx jiu tong nyei jauv oc. Mv daan hnangv, cuotv liuz Tin-Hungh oc, mbuo nyei jaa naaic oix benx jaaix jiex nyei jaa naaic bun mbuo naaic. Se gorngv mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox oc. Janx nyei waac ninh gorngv taux naaiv naaiv yietc nyungc hnangv nor nyei. Mbuo naaic jienv nyei gorngv taux gorngv mbuo nyei jaax-zinh naaic, the way you treat other. Meih hnangv nor zoux sic bun meih auv, meih hnangv nor zoux sic bun meih nqox. Yie haiz maaih deix mienh ninh mbuo gorngv cuotv liuz Tin-Hungh bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei jaa naaic jaaix oc. Cuotv liuz mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo doqc liuz Tin-Hungh jaaix naaic, ninh mbuo gorngv maaih deix mienh hnangv nor, ninh gorngv se gorngv mbuo nyei auv zoux bun mbuo hnangv jiem oc, mbuo fungc haih zoux bun mbuo hnangv dongh nor. Maaih deix mienh hnangv nor ninh mbuo gorngv, yie naaic zoux sic bun yie auv naaic jaaix gorx hnangv jiem nor, mv baac ninh zoux sic bun yie hnangv dongh nor. Mv baac maaih deix mienh ninh mbuo nqox hnangv nor, ninh mbuo gorngv, yie naaic zoux sic bun nyei auv oc, hnangv jiem nor, mv baac nyei nqox zoux sic bun yie hnangv dongh nor. Mbuo buatc nyei i dauh jaax-zinh mv fih hnangv nyei. Se gorngv meih auv zoux sic bun meih hnangv jiem, meih zuqc zoux sic bun meih nqox hnangv jiem. Se gorngv meih nqox zoux sic bun meih hnangv jiem, meih zuqc zoux sic bun ninh hnangv jiem. Mv zeiz hnangv dongh. Hnangv nor mbuo buatc nyei jaax-zinh mv fih hnangv, mbuo zoux nyei sic mv fih hnangv oc. Kungx ziepc zuoqv nyei oc, gan longx Tin-Hungh, ei jienv Ging-Sou oc, cingx daaih haih zieqv duqv jaa nyei jaax-zinh hnangv nor, liuz se daaih bun haih hnangv nor oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo laengz zingh gorngv Tin-Hungh oc, weic sienx Tin-Hungh oc, Tin-Hungh bou daaih yiem ziepc nzaangc jaax ga'ndiev naaic, m'jangc caux m'sieqv naaic yiem fih hnangv nyei. Mbuo zoux naaic weic hnamv oc. Mbuo oix zoux nyei sic fai mbuo gorngv nyei waac naaic bun cing gorngv mbuo nyei auv fai mbuo nyei nqox naaic ninh mbuo ndongc haaix jaaix bun mbuo. Mv daan gorngv mbuo gorngv hnangv nyei, mv baac mbuo zoux nyei sic naaic bun cing gorngv ninh mbuo ndongc haaix jaaix. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh naaic bun mbuo maaih jaax-zinh, mbuo zieqv duqv naaic mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor oc. Liuz nor wuov zuqc hnoi nor, se gorngv mbuo nyei auv zoux sic bun mbuo hnangv jiem, mbuo yaac zoux sic bun ninh mbuo hnangv jiem. Mbuo nyei nqox zoux sic bun mbuo hnangv jiem, mbuo yaac zoux sic hnangv jiem bun ninh mbuo. Se gorngv mbuo zoux sic bun ninh mbuo hnangv dongh nor, mbuo zuqc yienc mbuo zoux nyei, mbuo nyei value, mbuo jaaix jauv. Mv baac se gorngv mbuo gorngv nyei waac caux mbuo zoux nyei sic naaic bun cing dongh mbuo gorngv taux gorngv ninh mbuo jiem fai mv zeiz jiem nyei. Mbuo gorngv taux, mbuo gorngv hnangv nor, maaih laanh mienh ninh gorngv taux jaa nyei jaax-zinh, ninh hnangv naaiv nor gorngv oc, ninh gorngv hnangv nyaanh dorh mingh dapv nyaanh lamz nor. Yie sienx gorngv mbuo haaix dauh maaih check oc, maaih checkbook, maaih ninh mbuo nyei account zeiv oc, mbuo dapv nyaanh nyei zeiv. Ih hnoi mbuo dapv nyaanh mbu'ziex nor, meih maaih jienv kuaaiv zeiv gorngv maaih mbu'naaiv. Mbuo mouz laanh mienh aqv, mbuo naaic mv zeiz dapv nyaanh oc, mv baac mbuo dapv hnamv yiem mbuo nyei auv, dapv hnamv yiem mbuo nyei nqox nyei hnyouv. Ninh mbuo mv zeiz siou jienv yiem zeiv, mv baac ninh mbuo siou jienv yiem hnyouv. Ninh mbuo gorngv, ninh hnangv nor zaah taux ninh gorngv, se gorngv mbuo zoux nyei sic, mbuo gorngv nyei waac naaic longx bun mbuo nyei auv oc, mbuo dapv hnamv nyei zinh yiem ninh nyei hnyouv. Mv baac se gorngv mbuo zoux nyei sic naaic mv benx oc, mv horpc nyei jauv, mbuo zorqv hnamv nyei jauv oc, zorqv cuotv hnangv mbuo zoux dapv nyaanh yiem bank nor, mbuo maaih camv dapv jienv mingh nor, mbuo nyei account camv jienv mingh. Mv baac se gorngv mbuo ba'laqc zorqv cuotv camv, mbuo benx negative account oc, wuov zanc mbuo zuqc janx baac zuqc ziex nyungc, mbuo mv maaih nyungc yiem naaic mi'aqv. Hnyouv naaic yaac da'hnangv nor, hnamv naaic da'hnangv nor. Mienh zoux fai gorngv nyei waac naaic bun mbuo hnangv dapv nyaanh yiem wuov nyaanh lamz, mv baac benx dapv hnamv yiem mbuo nyei hnyouv. Gorngv longx zoux longx nyei sic tipv hnamv bieqc. Gorngv ciouv nyei jauv zoux waaic nyei jauv oc, zorqv hnamv cuotv yiem hnyouv. Maaih nyaanh zoqc jienv njiec, mbuo ziouc maiv nyaanh lamz, mbuo ziouc zuqc baatc. Maaih hnamv zoqc jienv njiec, jaa ziouc maaih jienv sic mingh camv jienv mingh. Naaiv fih hnangv nyei, ninh gorngv taux naaic hnangv nor. Weic naaiv naaic mbuo dapv oc, mienh mv zeiz siou jienv zeiv gorngv, ov, hnangv nor, mv baac mbuo zuqc dapv hnamv nyei jauv, dapv jaax-zinh nyei jauv, dapv jaaix nyei jauv yiem mbuo nyei auv, yiem mbuo nqox nyei hnyouv. Weic zuqc mouz laanh mienh mbuo naaic mbuo siou jienv nyei. Mienh zoux longx bun mbuo naaic mbuo siou jienv oc, mienh zoux waaic jauv mbuo siou jienv nyei. Naaic zorqv cuotv fai dapv bieqc hnangv nor. Ninh gorngv ninh zaah taux naaic buatc hnangv nor, mouz laanh mienh hnangv nor. Naaic jienv nyei bun mbuo gorngv taux naaic hnangv nor. Weic naaiv bun mbuo hiuv duqv taux, mbuo hiuv duqv taux jaa jaax-zinh, mbuo zoux nyei sic, mbuo gorngv nyei sic naaic bun mienh maaih jaax-zinh. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic, gorngv taux naaiv mbuo mv bieqc hnyouv, yie gorngv norm waac-fangx bun mbuo ndaangc naaic. Ninh gorngv zinh ndaangc yiem wuov Pacific Island oc, maaih norm koiv, koiv-nzou nor, maaih camv norm koiv-nzou nyei Pacific Island oc. Ninh mbuo gorngv maaih dauh dorn nor, yiem wuov zinh ndaangc ninh faix corc ninh jiemc nyei. Ninh jiemc haic mv baac ninh buatc wuov dauh sieqv, ninh gengh oix dauh sieqv nyei, mv baac ninh jiemc haic, mienh mangc mv jiex ninh. Liuz mv haih maaih hnyouv gorngv bun taux ninh longc. Liuz mv baac ninh hlo jienv mingh oc, liuz ninh guai jienv mingh, liuz ninh zoux saeng-eix longx jienv mingh, ninh haaix nyungc ninh hiuv wuov dauh mienh naaic. Ninh yiem ganh norm koiv-nzou mv baac yiem mingh naaic ninh jienv naaic koiv-nzou fatv nyei mingh. Liuz maaih hnoi nor, ninh taux ziangh hoc ninh oix longc aqv nor, mv baac ninh mingh taux norm laangz mingh gorngv wuov dauh auv, gorngv dauh sieqv dongh faix nyei, ninh buatc ninh oix longc nyei. Mv baac yiem norm koiv-nzou mienh oc, ninh die mbuo gorngv wuov dauh sieqv naaic ninh haaix zanc mingh haaix dauh ndoqv ndoqv jutv jutv wuov, hmien naaic soux-soux nyei, mba'biei forqv-forqv nyei. Naaic daaih mv maaih haaix dauh haih longc ninh. Naaic yietc ziangh daaih mv nzueic, haaix nyungc baac daanx yangh jauv baac ndoqv ndoqv nyei hnangv, caqv zanc kuv faaux lomc mingh bingx jienv hnangv, daaih mv maaih haaix dauh longc, gox nzengc aqv. Duqv aav lamh duqv 20 hnyangx daaih maiv mienh longc aqv. Mv baac wuov dauh dorn maaih hnoi ninh bun waac mingh gorngv, yie oix mingh gorngv meih nyei sieqv. Ninh mbuo fingx naaic hnangv nor, mingh gorngv naaic ninh mbuo mv zeiz gorngv ninh mbuo domh mienh mingh, ninh mbuo ganh mbuo longc ninh mbuo sieqv, maiv ganh mingh caux ninh die mbuo gorngv. Mv baac ninh mbuo nyei fingx naaic mingh gorngv sieqv naaic ninh mbuo mv zoux longc haaix nyungc nyaanh oc, ninh mbuo longc ngongh. Ninh mbuo longc ngongh oc, se gorngv sieqv nzueic nyei ngongh, deix baav biaa dauh ngongh, deix baav sieqv mv ziangh horngh naaic yietc dauh ngongh, deix baav sieqv mv benx ga'nor ninh mbuo domh mienh zuqc cingv mienh bun ngongh mienh longc. Hnangv nor bun mienh longc nyei sieqv bun dauh ngongh meih. Liuz wuov zuqc hnoi nor ninh mbuo gorngv ziangx ninh mbuo daaih nor, liuz wuov zuqc hnoi m'dauh sieqv biaux bingx mingh, ninh gorngv daaih mv maaih haaix dauh haih longc, weic zuqc nyei die mbuo laangz mienh haaix dauh gorngv yie naaic a'mangc, yie naaic mv nzueic nyei mienh, mv maaih jaax-zinh nyei mienh, mv maaih nyungc nyei mienh, haaix zanc kungx hnangv nor gorngv yie zoux sic bun yie hnangv nor jiex daaih jatv yie gorngv yie naaic a'mangc nyei mienh. Liuz m'dauh dorn daaih caux ninh die caangh laangh, ninh gorngv, yie oix longc meih sieqv. Ninh gorngv, yie a'hneiv meih longc nyei sieqv. Ninh hiuv duqv gorngv maiv mienh longc oc. Liuz m'dauh dorn naaiv yiem maengc norm ziqc koiv, guai yaac guai, nzueic yaac nzueic, zanc hlo daaih oc, ziangh horngh ziangh horngh, benx yaac benx oc. Daaih taux gorngv longc ninh sieqv nor, ninh zungv haih gorngv waac. Ninh gorngv, mienh gorngv mbuox ninh oc, juangc laangz mienh zungv gapv zunv nzengc daaih gorngv, meih oix longc haaix nyungc baac ninh gorngv naaic meih zungv bun aqv. Se gorngv ninh gorngv ninh longc dauh ngongh, meih zungv bun ninh aqv, weic zuqc ninh haih longc meih nyei sieqv. Liuz ninh zueiz jienv caangh laangh, ninh gorngv, yie oix longc meih sieqv. Ninh gorngv, yie a'hneiv meih longc. Ga'hlen mienh camv nyei muangx jienv gorngv, ninh longc ninh bun mbu'ziex dauh ngongh. Ninh gorngv, meih longc bun mbu'ziex dauh? Ninh gorngv, maaih dauh ninh gorngv zoux ninh bieiv, ninh gorngv, yie naaic nyei auv yie bun biaa dauh ngongh. Maaih dauh gorngv nyei auv naaic buo dauh ngongh. Maaih dauh auv gorngv nyei auv naaic dauh ngongh hnangv. Yiem ninh mbuo haaix nzueic mv nzueic, ziangh horngh ziangh horngh, ninh mbuo ei jienv naaic hnangv nor. Mv baac dauh dorn oc, faix nyei, ninh ziouc ninh hnamv dauh sieqv, ninh gorngv, m'dauh auv yie oix bun oc, yie longc hietc dauh ngongh. Hietc dauh ngongh. Ninh nyei die oc, waac zungv haih gorngv, laaic duqv ninh haaix dorngx, yietc dauh fai hietc dauh, hietc dauh ngongh. Hietc dauh ngongh yiem ninh mbuo fingx naaic, yiem koiv-nzou naaic, hietc dauh ngongh naaic liemh zeih dongh hnoi meih zoux yiem koiv-nzou mienh benx butv-zoih jiex dauh mienh mi'aqv. Weic zuqc maaih yietc dauh ngongh naaic butv-zoih nyei mienh oc, hietc dauh ngongh naaic lomh liemh zeih butv-zoih nzengc. Ninh gorngv hietc dauh. Ninh mv haih sienx oc, zoux haaix nyungc maaih hnangv nor hietc dauh ngongh. Liuz yiem ga'nyiec muangx nyei mienh gorngv, meih naaic hngongx nyei fai, mv nzang fai, zoux saeng-eix nduov guai, mingh taux gorngv caangh laangh naaic gorngv hietc dauh ngongh. Liuz ninh gorngv, mv baac mv daan hnangv, ninh dauh sieqv mv haih sienx gorngv naaic deix baav dauh dorn guai daaih gorngv nduov ninh hnangv. Ninh gorngv daan hnangv oc, taux mbuo jiex hnyangx coc yie longc ninh aqv. Liuz dorng jaa mi'aqv, zoux jienv gapv huon mi'aqv. Liuz gapv huon ziangx ninh gorngv yie dorh jienv ninh mingh aqv. Mingh liuz lauh nyei yie cingx daaih nzuonx oc. Liuz wuov zanc hnoi ninh gorngv mbuox maaih dauh janx, ninh wuov zoux saeng-eix mienh, ninh gorngv, yie mingh, yie oix meih maaiz norm gingx bun yie, bun yie auv, longx jiex gingx, jaaix jiex nyei gingx bun yie. Mv baac yie zuqc dorh jienv auv mingh, dingh hnoi meih duqv gingx daaih nor meih dorh mingh bun yie. Wuov zanc ninh longc jienv ninh mingh mi'aqv. Ziangh norm laangz mienh gorngv dauh mienh gorngv, naaic hngongx yaac mv hiuv, naaic mv nzang yaac mv hiuv. Haaix dauh baac yiem deix i norm koiv-nzou gorngv aqv, mv dauh mienh mingh gorngv auv longc hietc dauh ngongh. Ninh bun hietc dauh ngongh, ninh die zungv mv gorngv hnyouv, ninh ganh laengz bun hietc dauh ngongh naaic zoux haaix nyungc. Liuz wuov zanc hnoi mv dauh mienh dorh jienv gingx mingh taux, liuz nqa'haav lauh camv hlaax nyeic jiex mienh dorh jienv gingx mingh taux bun ninh. Liuz mv buatc ninh auv, mv baac buatc ninh auv cuotv daaih. Liuz mv dauh mienh zinh ndaangc buatc ninh auv ganh nyungc nyei oc, buatc soux-soux yiem ndau ndoqv jienv hnangv. Ih zanc buatc yietc dauh sieqv nzueic gorx zoux haaix nyungc mv hiuv. Ziangh duqv nzueic gorx, zorng jienv zingh nyunc longx gorx yiem wuov. Liuz ninh mv haih mangc, mv haih gorngv waac, ninh gorngv gingx daaih bun meih. Ninh gorngv ninh daaih bun ninh auv, ninh auv a'hneiv gorngv buatc gingx. Ninh gorngv zoux haaix nyungc ga'naaiv naaic, zinh ndaangc dongh wuov dauh sieqv ninh mbuo heuc wuov dauh zeiz hnangv. Ninh gorngv zeiz lorqc, meih mv buatc jiex ni, buatc jiex niaa. Zinh ndaangc ninh mbuo hnangv nor gorngv, ninh gorngv, meih gorngv meih hnamv daaih hietc dauh ngongh zic nyei fai? Ninh gorngv, o, zic, liemh wangc haih gorngv. Liuz mv dauh mienh mv bieqc hnyouv zoux haaix nyungc oc. Meih auv zinh ndaangc yie wuov, yie mbuo nyei koiv-nzou wuov, gorngv mienh gorngv naaic a'mangc nyei mienh, gorngv naaic mv nzueic mienh, gorngv ziex nyungc. Ih zanc buatc mv dauh sieqv dorn ndongc naaic hnangv nor. Ninh gorngv, meih hiuv duqv nyei, yiem mbuo nyei fingx mienh naaic, se gorngv meih hnamv gaax zoux sieqv dorn mienh naaic, ninh mbuo nyei jaax-zinh ndongc haaix jaaix. Ninh mbuo nyei jaax-zinh yiem ninh mbuo maengc naaic, yiem ngongh mienh dorh mingh maaiz nyei ngongh. Meih hnamv gaax zoux auv nyei mienh, ninh gorngv, yie naaic mv maaih haaix nyungc jaax-zinh, nyei die mbuo duqv nduqc dauh ngongh hnangv yiem nyei maengc. Yie naaic mv maaih haaix nyungc jaax-zinh, nyei maa mbuo corc zuqc liemh ngongh fungx caux jienv yie mingh. Ninh mbuo nyei maengc naaic yietc liuz maiv lamh hnamv dorngx, maiv lamh kaux dorngx, weic zuqc ninh mbuo laaic duqv ninh mbuo mv maaih jaax-zinh. Mv baac meih hnamv gaax maah, nyei auv oc, yiem naaiv koiv-nzou ziex norm koiv-nzou ninh mbuo haiz taux nzengc gorngv ninh naaic zic duqv hietc dauh ngongh. Mv maaih haaix dauh jiex ndongc naaic camv. Ninh naaic ndongc naaiv maaih jaax-zinh bun yie, yie naaic oix bun ninh dongh mv nyungc maaih jaax-zinh nyei auv. Liuz ninh nyei hnyouv zieqv duqv gorngv ninh maaih jaax-zinh, ninh sai ndongc naaiv a'hneiv daaih ninh maengc buatc hnangv nor. Weic zuqc ninh nyei hnyouv a'hneiv, ninh nqox zieqv duqv hnangv nor, ninh nqox hnangv nor zoux nyei sic oc, bun ninh hnyouv hnangv nor liuz, ninh hmien hinc cuotv daaih hnangv nor. Ninh gorngv, o, zeiz oc. Ninh gorngv, zoux haaix nyungc meih hnangv nor zoux? Da'yietv yie laaic duqv gorngv meih hngongx, laaic duqv meih mv nzang, mv baac yie hiuv duqv meih oix meih auv a'hneiv, oix meih auv maaih jaax-zinh, weic zuqc meih mv daan gorngv meih gorngv nyei waac bun cing gorngv meih auv maaih jaax-zinh, mv baac meih zoux nyei sic bun cing gorngv meih nyei auv maaih jaax-zinh. Ih zanc ninh hiuv duqv gorngv ninh maaih jaax-zinh bun meih, ninh se daaih ndongc naaiv maaih jaax-zinh bun meih. Yie sienx gorngv mbuo buatc taux fangx nyei hnangv. Mbuo hnangv naaiv gorngv taux, yie haiz maaih deix mienh zinh ndaangc ninh gorngv, maaih dauh mienh hnangv mbuo mienh gorngv nor, maaih dauh mienh nyaam haaix zanc lueic haic, mv baac ninh haaix zanc ceng ceng oc, ceng liuz benx longx nyei nyaam mi'aqv. Naaic fih hnangv nyei oc. Mv zeiz gorngv mbuo ceng mienh zoux longx, mv baac mbuo bun jaax-zinh taux mienh. Mbuo nyei auv naaic mbuo hnangv nor mangc taux, mbuo nyei nqox naaic mbuo hnangv nor mangc taux, zic duqv haaix nyungc bun meih? O, yie naaic maengc longx gorngv da'yietv nyungc, yie mv zeiz gorngv mv zuqc bun nyaanh mv jaaix, mv zeiz lorqc. Ih zanc naaic mbuo mv longc ngongh oc. Mbuo longc hnamv longc ziex nyungc, mv baac meih duqv auv daaih meih hnangv nor bun cing gorngv meih auv, meih gorngv nyei waac caux meih zoux nyei sic naaic hnangv nor bun cing gorngv meih auv naaic jaaix bun meih, hnangv nor bun cing gorngv meih nqox naaic jaaix bun meih. Weic naaiv mbuo daaih zuqc hoqc taux jaa nyei juoqc setv oc. Jaa nyei juoqc setv naaic janx nyei waac heuc proper attitude in marriage. Proper attitude, mbuo nyei attitude yiem mbuo nyei jaa naaic jienv nyei oc. Bide ninh hnangv nor gorngv taux juoqc setv bun taux auv nyei mienh, ninh gorngv, meih mbuo, yie bun mbuo mangc taux auv liuz bun taux mangc taux nqox nyei juoqc setv oc. Meih mbuo zoux nqox nyei mienh oc, meih mbuo zoux nqox nyei mienh yaac oix zuqc fih hnangv nyei hiuv duqv korv-lienh ganh nyei auv, weic zuqc m'sieqv dorn gauh mau m'jangc dorn, yaac oix zuqc taaih auv, weic zuqc ninh mbuo caux meih mbuo fih hnangv nyei duqv Tin-Hungh ceix bun nyei en, se duqv nzipc yietc liuz nyei maengc. Oix zuqc hnangv naaiv nor zoux weic maiv bun haaix nyungc laanh meih mbuo daux gaux nyei waac. Da'yietv Bide Sou da'3 zaang da'7 yiemc ninh gorngv, zoux nqox nyei mienh oc, mbuo korv-lienh mbuo nyei auv. Zoux nqox mienh mbuo taaih mbuo nyei auv weic zuqc ninh mbuo gauh mau deix mbuo. Liuz wuov zuqc hnoi nor, weic zuqc haaix nyungc mbuo hnangv naaiv zoux? Weic bun mbuo maiv maaih nyungc dangv jienv bun mbuo daux gaux nyei waac, weic zuqc mbuo nyei auv caux mbuo naaic duqv juangc buonc nzipc oc, dongh Tin-Hungh nyei fuqv. Mbuo haih korv-lienh, haih taaih mbuo nyei auv, weic zuqc mbuo hiuv duqv mbuo nyei auv nyei hnyouv. Mv daan hnangv, mv daan gorngv mbuo hiuv duqv mbuo nyei auv nyei hnyouv hnangv, mv baac mbuo zuqc zieqv duqv mbuo nyei auv zoux nyei sic, mbuo auv zoux nyei gong oc. Aa dih bun mbuo mangc muonc deix, mbuo hnangv nor hiuv duqv ninh mbuo hnyouv, hnangv nor hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei sic. Liuz ninh mbuo, mbuo hnangv nor gorngv waac caux ninh mbuo, mbuo hnangv nor zoux nyei hnyouv ndaauv, hnyouv longx bun taux ninh mbuo naaic, ninh mbuo hnangv nor zieqv duqv gorngv mbuo benx korv-lienh nyei jauv. Naaic nqox nyei juoqc setv hnangv nor, auv nyei juoqc setv ninh gorngv auv nyei gong naaic yiem Tin Deic Douh mbuo buatc nyei, auv nyei gong naaic ninh tengx nqox. Yiem Tin Deic Douh da'2 zaang 18 yiemc oc, ninh zuqc mbuoqc nqox oc, zuqc respect nqox oc. E^fe^so Sou da'5 zaang 33 yiemc, zuqc hnamv nqox oc. Tidatc Sou da'2 zaang da'4 yiemc. Naaiv naaic mbuo buatc taux juoqc setv nyei, zoux auv zoux nqox nyei juoqc setv naaic oix zuqc zuangv Yesu Giduc oc. Oix zuqc maaih hnyouv fu-sux laanh, maaih hnyouv korv-lienh laanh. Zuangv Yesu Giduc naaic, janx nyei waac yie bun mbuo mangc taux janx nyei waac heuc humility. I hmuangv naaic zuqc maaih hnangv nor, mbuo mienh naaiv aqc jiex dongh naaic humility wuov nyungc wuov joux waac oc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh oc, ninh hnangv nor zoux, ninh tengx ninh nyei sai-gorx mbuo nzaaux zaux. Mbuo yie haiz maaih deix mienh ninh mbuo gorngv ninh mbuo nyei dorn tengx ninh mbuo nyaam nzaaux yienv naaic benx ba'laqc aiv haic bun ninh mbuo. Yie haiz nyei muoz-doic maaih deix gorngv, aav, naaic meih dauh lov naaic hngongx aac, meih auv zorqv hnaangx daaih tengx ninh nzaaux zaux, tengx ninh nzaaux yienv, mv zeiz nzaaux zaux lorqc, nzaaux yienv. Yesu doz benx dauh baamh mienh zungv tengx ninh nyei sai-gorx mbuo nzaaux zaux, bieqc mingh zueiz gorngv maiv haaix dauh nzaaux, ninh tengx nzaaux. Mbuo nyei dorn tengx mbuo nyei nyaam nzaaux yienv weic zuqc mbuo nyaam zorqv hnaangx, mbuo laengz zingh gorngv ninh mbuo maaih hnyouv jiu tong yiem wuov kitchen, gorngv waac la'haaix hnangv nor zoux. Mv zeiz gorngv, o, mbuo dorn naaic hngongx gorngv. Mbuo zoux nyei naaic mv zeiz gorngv weic zuqc yie duqv longx, yie zoux jangc dorn, meih sieqv dorn zuqc kouv, ninh zoux bou, mv zeiz oc. Weic hnamv nyei aac, weic laanh fu-sux laanh, laanh tengx laanh. Naaiv laanh tengx laanh nzaaux zaux naaic benx aiv nyei gong oc. Mv baac laanh tengx laanh nzaaux yienv hnangv nor. Gorngv taux nzaaux yienv oc, yie laengz zingh Tin-Hungh nyei. Mbuo jangx duqv oc, jiex daaih nyei buoz sietv wuov yie maaih eczema oc, yietc hnyangx yie gengh mv muoqv nzunc yienv oc. Maaih deix zeiz oc, yie lueic, lueic mv oix nzaaux daaih leiz dorh buoz daaih gorngv a'zeiz mv bei lorqc. Mv baac gengh hnangv nor, haaix zanc yie zorqv sieqv mbuo daaih nzaaux nzaaux lauh deix nor, nyei buoz aengx ndopv aengx nyauc daaih naaiv sietv gorqv liemh mv nzaaux yienv yietc hnyangx. Mv baac ih zanc aengx jiez gorn nzaaux oc. Jiez gorn nzaaux weic zuqc nyei buoz longx aqv. Yie gorngv nyei eix leiz naaic bun mbuo mangc taux, se gorngv meih nyei auv nzaaux yietc hnyangx oc, meih mv tengx nzaaux, ninh mv gorngv gorngv nqemh meih lueic gorngv mv nzaaux. Se gorngv meih gengh nzaaux daaih, meih nzaaux tengx, meih mv gorngv guaix gorngv nqemh meih zuqc nzaaux. Meih zoux weic zuqc laanh fu-sux laanh, laanh hnamv laanh, weic zuqc meih zoux nyei naaic, naaiv benx yietc nyungc juoqc setv attitude yiem jaa naaic hnangv nor nyei aac. Maaih mienh nyei jaa nyei juoqc setv naaic hnangv ninh mbuo sienx Yesu nor. Maaih deix mienh sienx Yesu daaih hnangv ninh mbuo jaa nor, ninh mbuo jaa hnangv sienx Yesu nor. Laaic duqv gorngv mienh naaiv daaih hnangv nor nyei, zinh ndaangc mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei attitude hnangv nor. Yie zinh ndaangc yie mv gaengh longc dauh sieqv, yie zoux ziex nyungc yuoqc ninh. Haaix nyungc longx jiex nyei, jienh jiex yie zoux. Haaix nyungc waac gaam jiex nyei yie gorngv. Haaix nyungc longx jiex yie haih zoux naaic bun zoux daaih bun ninh gorngv, Orv, dauh mienh gengh longx jiex nyei dorn, yie duqv ninh longc nor daaih maengc daaih ndongc naaiv oc. Ninh zoux nzengc nyungc aqv. Liuz yie zoux liuz cing-jaa oc. Liuz cing-jaa njang hnoi jiez sin daaih hnangv, ninh mbuo auv laaic duqv gorngv ninh mbuo longc dorngc mienh mi'aqv, daaih ganh dauh mienh oc. Buatc ninh mbuo za'gengh liemh zeih yienc nzengc mi'aqv. Liuz ninh mbuo laaic duqv gorngv, Orv, yie dorng liuz jaa naaic, yie nzuonx, yie nzuonx loz zoux baac yie mv zuqc hnangv zinh ndaangc nor zoux haaix nyungc, zuqc yuoqc, zuqc zoux ziex nyungc longx nyei bun auv duqv mi'aqv. Daaih yie dorng liuz jaa daaih mi'aqv. Maaih deix mienh sienx Tin-Hungh hnangv nor. Zinh ndaangc naaic ninh mbuo mv hiuv duqv, liuz yie sienx Tin-Hungh gorngv liuz mv deix waac oc. Mienh dorh yie gorngv liuz mv deix waac naaic, yie daaih mv yienc haaix nyungc nyei maengc. Mv daaih mv gorngv haaix nyungc daaih nzuonx mingh zoux loz nyei sic, daaih hnangv zinh ndaangc yie zoux nor mv yienc. Mv baac Ging-Sou gorngv lorqc, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, loz nyei nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih nyei, mv baac daaih mv yienc. Mv baac Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Ging-Sou ninh gorngv, Matv^taai Sou da'7 zaang 20 gorngv, Kungx dongh ei jienv yie nyei tin-dorngh Diex nyei eix zoux wuov deix duqv bieqc tin-dorngh hnangv. Yesu ninh gorngv, mv zeiz dauh dauh mienh gorngv, Ziouv aah, Ziouv aah, wuov deix duqv bieqc tin-dorngh guoqv, mv baac kungx ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. I^saa^laa^en Mienh cuotv orqc, maaih 4 million mienh cuotv orqc, maaih i dauh duqv bieqc weic zuqc i dauh mienh ei jienv hnangv. 20 hnyangx gu'nguaaic maengx mienh daic nzengc weic zuqc ninh mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Dorng liuz jaa, laaic duqv gorngv zoux liuz cing-jaa naaic nor daaih mbuo nzuonx loz mi'aqv loh. Mv zeiz orqc. Mbuo zoux jaa nyei mienh naaic, zoux liuz cing-jaa mbuo corc gauh fatv zoux longx mingh wuov douc, weic zuqc yiem naaic kov jiez gorn bun mbuo nyei jaa orqc. Zinh ndaangc mbuo hnangv nor zoux longx, mbuo horpc zuqc gauh zoux longx mingh wuov douc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Naaiv yiuc jienv nyei mbuo, mbuo yienc naaic, dorng liuz jaa yienc naaic, yienc longx nyei sic. Mv baac mbuo buatc nyei, mv zeiz za'bouc aqv. Jaa nyei jauv naaic mv zeiz za'bouc. Sienx Tin-Hungh nyei maengc mv zeiz za'bouc. Mbuo oix zuqc baac baac maaih purpose, maaih eix leiz nyei, oix zuqc baac baac nyei ceix jaa, oix zuqc baac baac nyei ceix hmuangv doic. Mv zeiz sueih qangx orqc. Zinh ndaangc yie jangx zuqc, mbuo dorng liuz jaa nor daaih sueih binc loh naaic, haaix nyungc guaih cuotv daaih haaix nyungc baac, ndaangc zoux ndeic nor nyei. Wuov ndeic wuov mbuo zaqv liuz guaih guangc jienv wuov liuz, dingc hnoi mbuo nyei lai cuotv lorqc, mbuo nyei ndeic cuotv, mbuo nyei mbiauh cuotv, mbuo nyei dopc cuotv, mbuo nyei ziex nyungc mbiauh cuotv yiem wuov. Mv zeiz hnangv nor, mbuo baac baac nyei zaqv liuz, mbuo buov liuz, mbuo mingh longx daaih an jienv nyim, maaih ziex nyungc mbuo zuqc zoux liuz, mbuo maaih purpose, maaih nyungc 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 deix zoux. Jaa naaic yaac zuqc hnangv nor nyei, mv zeiz gorngv yie dorng liuz jaa loh, ninh nor daaih hnangv nor mingh wuov douc nor daaih hnangv nyei sung nyei, mv zeiz. Mv zeiz hnangv nor oc. So mbuo mangc taux jaa nyei jaax-zinh, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh bun mbuo nyei jaa maaih jaax-zinh. Liuz mbuo mangc taux jaa nyei juoqc setv oc, mbuo zuqc hiuv duqv nqox caux auv nyei attitude, mbuo nyei fiem-fingx taux mbuo nyei jaa naaic hnangv haaix nor. Liuz da'faam oc, yie gorngv taux mbuo nyei jaa nyei jiu tong, proper communication in marriage oc. Jiu tong naaic mv daan gorngv mbuo gorngv waac hnangv. Jiu tong caux i hmuangv naaic oix zuqc maaih muangx nyei oc. Naaiv naaic yietc nyungc njaaux taux yie ganh. Weic zuqc yie zieqv duqv gorngv yie naaic yie maaih i norm normh mv baac maaih sung nzuih. Mv baac yie zoux haaix nyungc mv baac nyei nzuih naaic gorngv gauh camv deix yie muangx nyei oc. Liuz nor yie oix zuqc yienc gauh camv deix weic zuqc yie ndau naaic nor yie mv nangc oix muangx gauh camv, oix gorngv gauh camv. Weic naaiv Yaagorpc Sou da'1 zaang 19 yiemc gorngv heuc mbuo oc, heuc mbuo zuqc siepv-siepv nyei muangx. Oix zuqc donx jienv qiex jiez, zuqc siepv-siepv nyei muangx. Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih i norm normh maaih sung nzuih hnangv. Jiu tong caux doic naaic, yie ndau zueiz jienv muangx mienh gorngv nyei. Mienh qiex jiez doic camv nyei naaic weic zuqc maaih dauh mienh mv muangx oc, i dauh zungv gorngv oc. Nyei dorngc naaic yietc nyungc hnangv nor, nyei piatv naaic yietc nyungc hnangv nor, yie naaic maaih camv nyei dongh maiv kangx. Mienh gorngv yie gorngv oc, liuz naaiv mv muangx oc. Nyei sic naaic hnangv nor. Liuz wuov zuqc hnangv nor maaih domh sic aqv, weic zuqc mienh gorngv yie gorngv laaix duqv gorngv gauh mbui deix naaiv, gauh mienh gauh haiz deix. Laaix duqv guon jienv nzuih naaiv daaih gauh mv tengx duqv mv zeiz oc. Maaih mienh ninh mbuo jiu tong yiem jaa naaic, zinh ndaangc naaic, daaih hnangv mbuo buatc taux nyei oc, zoux lingh nyei mienh oc. Ninh gorngv zinh ndaangc maaih dauh zoux lingh nyei mienh jiu tong naaic, maaih deix mienh hnangv nor. Ninh mbuo jiu tong yiem ninh mbuo jaa naaic hnangv zoux lingh wuov dauh ong nor. Ninh gorngv taux maaih laanh mienh nor, ninh maaih nzunc nor, ninh zunc ngongh. Ninh zunc mv nor hoc ninh zunc jienv ngongh mingh oc, buatc ngongh mv muangx waac. Ngongh mv mingh, zunc mv mingh. Maaih dauh mienh yiem ga'hlen buatc ninh gorngv, meih zuqc hnyungv caux ngongh gorngv waac, heuc ngongh, zoux qiex haeqv ngongh, zunc gorngv ngongh nor ngongh muangx niaa. Ga'hlen mienh buatc ninh zunc mv baac mv longc qiex, mv longc haaix nyungc. Liuz mienh buatc liuz hnangv nor, liuz mienh naaic gaax ninh, meih zuqc hnyungv longc qiex zunc meih dauh ngongh aac? Meih yietc nyungc mv klo naaic, meih haaix nor zunc duqv mingh? Ninh dau oc, meih hiuv nyei, 5 hnyangx jiex daaih oc, wuov dauh ngongh caaiv zuqc nyei zaux. Yiem naaic daaih yie liuz mv caux ninh gorngv waac. Ninh gorngv, mv gorngv waac weic zuqc hnyouv oc, liuz ninh oix zunc ngongh mv baac wuov dauh ngongh caaiv liuz ninh 5 hnyangx liuz ninh mv caux gorngv. Longc waac haih daaih jiu tong oc. Mv dungx longc waac zoux njongc dangv. Naaiv naaic janx nyei waac hnangv nor nyei. Mv gunv gorngv ngongh caaiv zuqc meih 5 hnyangx jiex daaih oc, mv baac meih mv dungx longc waac zoux benx njongc dangv. Mv baac meih longc waac zoux benx jouh bun meih borqv jienv mingh taux dien norm dorngx haih jiu tong nyei jauv. Janx nyei waac naaic hnangv gorngv oc. Maaih deix mienh gorngv mbuo mv gorngv daaih longx oc. Yie gorngv mbuox mbuo, maaih haaix nyungc sic baac faix-fiuv sic meih mv gorngv nor, meih mv gorngv taux mv zorc taux nor, faix-fiuv sic benx domh sic. Yietc muonz jiex liuz dieh muonz naaic gauh hlo jienv mingh. Liuz mbuo sic naaic hlo jienv mingh, da'hnangv snow yiem mbong njiec nor, mv dien yietc ndunh oc, njunc njunc jienv taux ga'ndiev nor, buatc yietc ndunh hlo gormx fungc aqv. Mbuo hiuv duqv naaic hnangv nor nyei. Weic naaiv oc, mbuo jienv nyei bun mbuo, mbuo muangx auv fai auv muangx nqox oc. Mv deix naaiv benx jiu tong nyei jauv, benx gorngv waac nyei jauv. Hnangv yie naaic gaax mbuo, mbuo mienh nyei oc, mbuo zueiz jienv ndau fai? Yie buatc maaih deix mienh oc, ninh mbuo caux mienh gorngv waac naaic lauh gorx duqv nyei. Maaih deix auv naaic zueiz jienv taux ganh dauh mienh gorngv waac yietc i buo mong biei mong duqv nyei, mv baac ninh mbuo nqox caux jienv nor zueiz jienv muangx biaa buo naaic mv haih duqv. Yie zuqc zoux deic nyungc mv kungx mv kungx zoux jienv. Janx nyei waac gorngv mv bun undivided attention, mv zueiz jienv gengh muangx hnangv. Mienh gorngv naaic mbuo muangx duqv nyei oc, mv baac mbuo ganh nyei nqox mbuo ganh auv gorngv naaiv muangx mv duqv. Mv benx jiu tong nyei. Mbuo muangx auv fai nqox, ninh gorngv taux bun cing nyei gorngv oc, naaiv nyungc zeiv hnangv nor, mienh gorngv mbuo muangx naaic hnangv nor, yie hiuv duqv yietc nyungc. Se gorngv mbuo nyei auv gorngv mbuox mbuo zoux nqox mienh oc, mbuo zueiz jienv muangx nor, ninh mbuo gorngv, O, yie gorngv nyei waac naaic jienv bun ninh. Yie naaic ninh hnamv nyei. Ninh hiuv duqv yie gorngv naaic jaaix nyei bun ninh. Ninh se daaih hnangv nor muangx yie. Mv zeiz gorngv mienh gorngv yie mv oix muangx, yie mingh mi'aqv. Hnangv naaic gorngv yie naaic mv jienv bun ninh, yie gorngv nyei naaic mv jaaix bun ninh. Hnangv nor mbuo zueiz jienv gorngv oc. Mbuo haih caux diqc dauh mienh gorngv nyei oc, mv gunv phone fai haaix nyungc fai mbuo zueiz jienv caux mienh jangc dorn naaiv zeiz lorqc, caux diqc dauh gorngv waac mbuo haih, caux mbuo doic gorngv, caux gong-doic gorngv, mv baac caux mbuo auv gorngv haih gorngv waac naaic hnangv naaiv zeiz jauv. Dongh mbuo hnamv jiex i dauh benx dauh nyei naaic mv haih gorngv naaic mv zeiz. Naaiv jienv nyei oc, Cong-Mengh Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Cong-Mengh Sou 18 zaang 13 ninh gorngv, Haaix dauh maiv gaengh muangx longx ziouc dau ndaangc, ninh zoux hngongx nyei sic yaac zuqc nyaiv. Naaiv yiemc Ging-Sou naaiv nuqv taux yie nyei maengc camv jiex oc. Weic zuqc camv nyei yie nyei maengc naaic, yie mv gaengh haiz nzengc mienh gorngv nyei oc. Liuz dau mienh fai yie gorngv liuz oc, liuz daaih gorngv mingh gorngv daaih mbuo zuqc nyaiv weic zuqc naaic mv zeiz hnangv nor sic. Mbuo auv mbuo nyei nqox mv baac hnangv nor. Mbuo muangx nzengc mbuo nyei auv gorngv liuz, muangx nzengc mbuo nyei nqox gorngv liuz, gorngv waac naaiv oc, gox m'baan naaiv daaih haaix dauh gorngv baac mbiouh mbiouh coqv coqv nyei gorngv, haaix dauh baac mv maaih haaix dauh muangx haaix dauh nyei oc. Mv baac naaic gorngv mbuo gorngv waac mi'aqv. Mv baac mv zeiz lorqc, mbuo buatc lunx deix baan naaic, mbuo haaix dauh baac kauv hoqc baac jiez gorn mbuo baac yietc dauh gorngv liuz yietc dauh gorngv, yietc dauh gorngv liuz yietc dauh gorngv. So meih gorngv nyei jienv nyei, yie gorngv nyei jienv nyei. Weic naaiv naaic yietc nyungc bun mbuo mangc taux daux gaux jauv oc. Se gorngv meih gorngv meih nyei daux gaux jauv naaic jienv nyei bun meih oc, yie mbuo yietc zungv muangx nyei. Caux ninh mbuo gorngv taux ninh mbuo daux gaux jauv mbuo yaac zungv muangx jienv. Mv zeiz gorngv taux ninh gorngv taux ninh daux gaux waac jienv nyei, mienh muangx nyei, taux dauh gorngv daaih mienh mbiouh mbiouh. Se hnangv naaiv ninh hnamv taux gorngv yie gorngv nyei waac naaic mv jienv hnangv, weic zuqc mv maaih dauh dingh jienv muangx taux. Mbuo mv gorngv taux nyei waac dingh jienv muangx taux naaic benx jienv nyei oc. Mbuo nyei jaa naaic, mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, maaih jiu tong nyei fai, dongh nyungc jiu tong oc. Meiv Guoqv deic-bung nyei jaa naaic maaih camv nyei sic oc. Weic nqox caux auv mv maaih jiu tong. Ninh mbuo gorngv oc, nyungc-nyungc sic naaic camv nyei. Weic naaiv mbuo baaux nzung mbuo hoqc jiu tong, zien jiu tong nor. Jiu tong nyei jauv naaic camv nyei mbuo, weic zuqc mbuo mv maaih jiu tong daaih oc, mbuo mv maaih gorngv nyei jauv. Liuz mbuo gox baan nor nzengc hnangv nor, mbuo laaic duqv gorngv mbuo zorqv daaih puotv daaih an jienv ga'ndiev oc, liuz nor mienh mv buatc nor, daaih mv maaih la'fapv. Hnangv mbuo mienh nor, mienh taux biauv lorqc, mbuo puotv mbuo nyei la'fapv bingx jienv ndau gorqv liuz mienh mv buatc aqv. Liuz nor daaih deix la'fapv naaic daaih mv baac yiem biauv mi'aqv oc. Mbuo laaic duqv hnangv nor zoux oc. Mv baac zeiz mv zeiz hnangv nor, la'fapv yiem lauh deix oc, zaih dangh nziouv zanc ninh aengx cuotv daaih, sortv meih mv sorqv guangc mingh. Weic naaiv jienv nyei oc, mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, mbuo zoux auv mienh caux nqox mienh, mbuo zieqv duqv mbuo nyei auv jaax-zinh, mbuo zieqv duqv mbuo nqox jaax-zinh nyei fai? Mbuo hiuv duqv gorngv dorng jaa nyei juoqc setv nyei fai oc? Maaih deix ninh mv hiuv duqv jaaix nyei, mbuo gorngv nyei waac naaic, mbuo gorngv nyei waac naaic bouh mbuo nyei auv faaux, mbuo gorngv nyei waac naaic bouh mbuo nyei nqox faaux nyei fai? Naaic jienv nyei hnangv nor nyei, gorngv taux hiuv duqv jaax-zinh naaic. Liuz mv daan hnangv, yie gorngv taux mbuo, mbuo jiu tong taux mbuo nyei hnamv oc. Maaih deix mienh mv haih gorngv taux mbuo mienh, yie gorngv taux hnamv nyei jauv nor, gorngv taux haaix sin biouv yiemh mv yiemh nyei. Horpc zuqc gorngv nyei nor, gorngv taux sin biouv haaix nyiemc yiemh nyei. Horpc zuqc longx nyei sic naaic, zorqv Ging-Sou gorngv longx, mbuo gorngv longx oc. Ging-Sou gorngv mv longx naaic, mbuo gorngv mv longx. Horpc zuqc longx nyei naaic, mbuo gorngv longx nyei. Jiu tong taux mbuo nyei hnamv yiem jaa naaic gengh jienv haic. Weic zuqc maaih ziex dauh mienh oc, ninh nzuonx seix daaih jiu tong. Nzuonx seix gorngv, Yie gengh hnamv gorngv meih aac, mv baac mv maaih zoqc mbuox meih fai? Ziex laaic lauh oc, meih mbuox nyei mv mbuox. Yiem mbuo jiu-baang yie mv gorngv buatc haaix dauh oc, ninh mbuo auv fai ninh mbuo nqox nzuonx seix gorngv, Yie gengh hnamv gorngv meih, mv baac mv maaih zoqc gorngv mbuox meih. Yie gorngv yie zunh duqv 13 hnyangx mbuox mbuo, maaih qiex ziouc zuqc gorngv. Haih gorngv ziouc gorngv weic zuqc ninh nzuonx seix ninh gorngv haiz mi'aqv. Gorngv gorngv aac bun mienh muangx taux mv tengx mbuo. Yiem jaa ziouc dorh mbuo hnamv ninh nyei naaic, ninh ziangh jienv seix ziouc naaic, mbuo zoux nyei sic, mbuo gorngv nyei jauv ninh hiuv duqv mi'aqv. Mbuo mv hnamv naaic nzuonx seix mingh gorngv oc, bun mienh muangx taux. Hngongx nyei wuov deix ninh mbuo daaih gorngv, Naaic ninh gorngv gengh hnamv gorngv, guai deix nor naaic zoux bun mienh mangc taux. Ging-Sou ninh gorngv maaih biaa nyungc mouz laanh mienh haih gorngv taux bun ninh mbuo auv, gorngv taux ninh mbuo hnamv. Mouz laanh mienh ninh mbuo zaah taux, ninh mbuo yietc dauh mienh zaah taux ninh hnangv nor gorngv taux, gorngv hnamv bun taux mbuo nyei naaic maaih biaa nyungc jiu tong yiem mbuo mouz laanh mienh. Da'yietv nyungc wuov dauh mienh ninh zaah daaih ninh gorngv taux, ninh gorngv, da'yietv nyungc mbuo gorngv hnamv mbuo mienh naaic longc waac gorngv hnamv. Janx nyei waac gorngv word of affirmation. Longc waac gorngv hnamv oc, naaiv benx ceng, benx laengz zingh nyei jauv, benx naaiv nyungc mbuo buatc taux oc, laengz zingh nyei jauv. Naaiv mbuo buatc nyei oc, gorngv taux ceng, gorngv taux laengz zingh jauv naaic hnangv duih mbiungc nor. Mbuo mangc taux mv gaengh duih mbiungc yiem mbuo nyei mungv naaic, mbuo buatc miev nqaai nzengc aqv. Mbuo buatc duih i ziex torngx mbiungc njiec daaih nor, mv lauh nor mbuo buatc miev maeng nzengc aqv. Mbuo zoux nqox mienh, zoux auv nyei mienh oc, oix mbuo nyei maengc, mbuo nyei jaa maaih miev maeng longx oc, mbuo zuqc haih kiuv duqv gorngv taux gorngv ceng gorngv hnamv nyei jauv nyungc zeiv hnangv nor. Maaih ziex dauh mienh ninh mbuo gorngv taux gorngv ninh mbuo naaic ziangh seix zoux gong kouv gorqv, mv baac mv buatc ninh mbuo nqox gorngv laengz zingh yietc nzunc. Mv buatc ninh mbuo nqox zieqv duqv gorngv oc, O, yie laengz zingh meih. Yie laengz zingh meih zoux mv donx hnaangx gengh kuv. Dorn donx gorngv nqemh naaiv nqemh wuov, nqemh naaiv nqemh wuov, jorm haic, jorm yaac aax, nzaaih haic, mv im haic, mv kuv yaac aax, gorngv ziex nyungc, mv baac mv haih jiex gorngv laengz zingh oc, meih zoux daaih. Yie laengz zingh meih gengh longc hnamv zoux mv donx hnaangx daaih bun yie nyanc. Maaih deix nqox ninh mbuo gorngv, Yie zoux gong hnoi-hnoi zoux, mv baac mv haih jiex nyei auv gorngv, Yie laengz zingh meih zoux gong liuc leiz hmuangv doic. Zoux ndongc haaix mv buatc ninh mbuo zieqv duqv. Ninh mbuo gorngv taux naaic naaic weic zuqc ninh mbuo mv zieqv taux gorngv haaix nor jiu tong taux hnamv nyei jauv bun doic. Se gorngv mbuo oix jiu tong, mbuo zuqc gorngv taux waac nyei, Yie hnamv meih naaic jienv nyei. Tin-Hungh ganh zoux nyungc zeiv aqv. Tin-Hungh gorngv, Naaiv yie nyei Dorn hnamv, yie hnamv haic ninh. Mbuo buatc Yesu ziouc mbuo nyei ziangh hoc aqv. Weic naaiv mbuo zoux nqox nyei mienh mbuo zuqc gorngv mbuox mbuo nyei auv, mbuo mbuox fu'jueiv, zoux auv nyei mienh mbuo mbuox nqox mbuox fu'jueiv, zoux fu'jueiv mienh zuqc mbuox domh mienh, domh mienh mienh zuqc mbuox fu'jueiv, gorngv taux hnamv naaic jienv. Mv zeiz gorngv, O, yie duqv hnaangx nyanc daaih hiuv duqv gorngv naaic yie hnamv oc. Zeiz oc, duqv hnaangx gaux nyanc nyei. Mv baac se gorngv mbuo mv gorngv taux mbuox mbuo nyei fu'jueiv fai mbuo hmuangv doic fai mbuo auv doic fai nqox doic oc, maaih norm ziangh hoc yiem mbuo maengc mbuo hnamv nzuonx. Mbuo gorngv feix duqv mbuo gorngv mbuox oc. Mv baac zorngv mbuo gorngv mbuox liuz nor oc, mbuo gorngv, Yie daaih gorngv mbuox nyei. Mv daaih gorngv gorngv mbuox, nzuih gorngv mbuox hnangv. Mv baac da'nyeic nyungc oc, mbuo zuqc zoux cuotv nyei sic gorngv hnamv. Da'yietv oc, longc nzuih gorngv cuotv benx hnamv oc, word of affirmation. Da'nyeic naaic oc, acts of service. Mbuo zoux nyei sic naaic bun hnamv. Maaih dauh mienh ninh gorngv, Yie haiz jiex mienh gorngv oc, haaix zanc haiz dauh mienh gorngv mbuox yie, haaix zanc ninh gorngv ninh hnamv yie, hnamv yie, mv baac mv buatc zoux nyungc tengx yie. A'jang yie gorngv oix zuqc gorngv hnamv, oix zuqc gorngv cuotv oc. Mv baac hnamv yaac zuqc zoux sic daaih doix jienv meih gorngv nyei. Se gorngv meih gorngv hnamv nor, meih zuqc zoux sic daaih doix jienv dongh meih gorngv hnamv nyei. Mv zeiz gorngv yie hnamv gorngv meih lorqc, mv baac maaih dauh mienh gorngv, Yie hnamv gorngv meih lorqc, mv lauh yie mingh buangh zuqc meih, mv baac corc mv duih mbiungc ninh daaih mingh. Yie hnamv jienv meih lorqc, yie tengx meih maaiz hingv nor, mv baac duih jienv mbiungc mv oix mingh aqv. Mbuo zuqc longc zoux cuotv nyei sic daaih gorngv taux hnamv nyei jauv bun taux mbuo. Naaiv naaiv maaih ziex nyungc nyei oc. Meih hnamv, Tin-Hungh hnamv mbuo oc. Yesu, Tin-Hungh zoux nyungc zeiv. Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn Yesu ceix bun mbuo oc. Tin-Hungh hnamv ninh bun. Mbuo hnamv doic hnangv nor, maaih deix gorngv, Wuov, yie hnamv nyei doic naaic, mv hiuv duqv ninh mbuo bun haaix nyungc lorqc. Yie hoqc camv nyei yiem ga'hlen nyei mienh. Maaih deix mienh ninh mbuo hnangv nor, yie maaih dauh muoz-doic nor, mv oix gorngv ninh mbuox. Mv baac ninh oc, gauh njaaux duqv ziex nyungc yie. Ninh dorng jaa duqv 10 hnyangx oc. Yie naaiv mingh juqv hnoi duqv 10 hnyangx. Ninh gorngv ninh mv maaih haaix nyungc mv baac ninh oix bun longx jiex nyei ninh haih duqv nyei bun ninh auv. Ninh naaic gaax yie, meih sienx gorngv nyei auv leiz-zic nyei fai? Yie gorngv, auv leiz-zic lorqc, tengx meih dorh biei dauh gu'nguaaz hnangv ziec. Ninh gorngv, nyei auv leiz-zic lorqc, mv baac yie ziemc gorngv maiv haaix nyungc, mv baac Tin-Hungh ceix fuqv bun naaiv yie, yie bun haaix nyungc jaaix jiex yie bun ninh auv. Ninh fungx fangx daaih bun yie mangc. Yie gorngv, oh man, yie zuqc hoqc yiem meih daaih oc. Yie zungv hiuv duqv gorngv zuqc hnangv nor zoux duqv naaic nongx. Ninh gorngv, mv duqv gorngv mbuox naaiv dauh, mv baac yie bun meih hiuv duqv ndaangc. Ninh hiuv duqv hnangv nor, ninh gorngv, naaiv mv zeiz maaih haaix nyungc jaax-zinh lorqc, mv baac naaiv gorngv taux nyei hnyouv nyei hnamv, weic zuqc yie hnamv daaih liuz yie zoux sic bun ninh. Yie hnoi-hnoi gorngv mbuox ninh yie hnamv nyei lorqc, mv baac yie oix zoux sic daaih bun cing gorngv yie hnamv ninh nyei hnangv nor, mv daan kungx gorngv hnangv. Da'yietv nyungc, mbuo longc mbuo nyei waac gorngv hnamv. Da'nyeic nyungc, mbuo longc zoux cuotv nyei sic gorngv hnamv. Da'faam nyungc, mbuo bun ga'naaiv gorngv hnamv. Mv deix naaiv benx gift giving oc. Doix-doix mienh, fingx-fingx mienh naaic bun ga'naaiv doic, ninh mbuo gorngv ninh mbuo benx hnamv. Weic zuqc haaix nyungc? Mbuo buatc maaih deix mienh ninh mbuo bun lai mbuo naaic, mbuo zoux haaix nyungc naaic? Mbuo zoux domh mienh nyei mienh oc, mbuo gaeqv laaih jaaix daaih bun mienh, mbuo zoux haaix nyungc? Nyei fu'jueiv gorngv laaih jaaix haaix nyungc? Naaiv yie gorngv naaiv expensive vegetable nor maah. Jaaix jiex nyei lai, ninh mbuo daaih heuc laaih jaaix. Mv gunv gorngv ninh mbuo zuqc guangc jienv nyim ndau cuotv nzengc, an jienv nyim ndau cuotv nzengc, mv baac naaiv jaaix bun ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo ngorc hnaangx ziangh hoc naaic, naaiv benx jaaix jiex nyei lai maah, ninh mbuo bun meih naaic. Liuz ninh mbuo bun meih naaic haaix nyungc? Mv daan gorngv bun lai meih nyanc, mv baac naaiv biux mengh taux ninh mbuo nyei hnamv bun taux meih. Jiu-baang mbuo bun yie mbuo naaic hnangv nor. Mbuo bun nyei naaic mv gunv mbiauz fai orv fai haaix nyungc ga'naaiv lai baac yie mbuo mv zeiz mangc gorngv ov naaic mbuo bun haaix nyungc, mv baac yie mbuo buatc taux gorngv naaic mbuo biux hnamv. Mbuo nyei hnamv naaic bun taux cing gorngv mbuo bun nyei ga'naaiv. Doix-doix mienh naaic hnangv nor, mbuo buatc nyei oc. Tin-Hungh hnamv lungh ndiev bun ninh nyei Dorn. Hnamv taux naaic jienv nyei bun mbuo. Mbuo hnamv taux mbuo bun nyei oc, mbuo nyei auv naaic mbuo hnangv nor bun haaix nyungc, mbuo nyei nqox naaic mbuo bun haaix nyungc oc. Nyungc-nyungc mbuo maaih naaic mbuo bun naaic benx jangx nyei jauv. Bun nyungc oc, mv gunv gorngv mbuo mv maaih haaix nyungc oc, hnangv nyei doic dauh naaic ninh mv maaih haaix nyungc, mv baac ninh bun naaic benx duqv jaaix jiex bun ninh, weic zuqc ninh oix gorngv taux ninh nyei hnamv bun taux ninh nyei auv. Yie duqv maaih ziex dauh auv oc, yie gorngv taux naaiv yie jangx zuqc yie doqc taux fangx oc, maaih i hmuangv jiemc gormx fungc aqv, mv maaih nyungc nyanc. Ninh auv biei ndaauv nyei oc. Biei ndaauv nyei, oix longc nyungc ga'naaiv longx nyei, maaiz norm mong bun ninh nqox. Biei ndaauv gorngv mv hiuv duqv nor zoux, ninh nqox naaic, ninh jiemc gorngv mv maaih nyungc ga'naaiv. Mv baac ninh mbuo oix zoux nyungc longx nyei bun ninh mbuo auv oc. Ninh auv mv hiuv duqv nor zoux. Ninh auv gorngv, Ov, hnangv naaiv yie dorh nyei biei mingh japv daaih maaic daaih, liuz maaiz norm mong bun ninh. Nyei nqox gorngv, Yie maaih nyei ga'naaiv, yie buatc nyei auv biei ndaauv haic, yie dorh nyei ga'naaiv mingh maaic, dorh jaaix jiex nyei ga'naaiv bun yie daaih mingh maaic liuz, maaiz daaih norm baaic bun ninh auv. Ninh mbuo mv gorngv mbuox doic oc, ga'mienh zoux ga'mienh nyei hnangv nor mingh zoux liuz, ninh nqox dorh ninh ga'naaiv mingh tiuv daaih maaiz daaih norm baaic, ninh auv dorh ninh biei japv daaih liuz maaiz daaih norm mong bun ninh nqox. Ninh mbuo bun doic oc. Mv baac liuz nzunc ninh auv mv maaih biei baaic mi'aqv, baaic naaic hnangv nor, mv maaih baaic mi'aqv. Ninh nqox ninh dangh nyei ga'naaiv mv maaih jaax-zinh bun ninh aqv, weic zuqc ninh auv ninh bun nyei auv. Weic zuqc mv maaih jiu tong oc. Mv gunv ndongc haaix hnamv, mv baac zuqc maaih jiu tong nyei. Yie gorngv, meih oix bun nor, meih gorngv, Ov, meih biei hnangv nor nor, yie hnangv nor zoux oc. Zuqc maaih jiu tong nyei, bun mbuo, meih mv maaih biei maaih baaic zoux haaix nyungc bun meih aqv. Mbuo gorngv taux gorngv oix zuqc longc nzuih gorngv cuotv daaih hnamv nyei jauv, oix zuqc zoux cuotv nyei sic, zoux cuotv nyei sic biux mengh gorngv mbuo hnamv oc. Oix zuqc bun ga'naaiv dorh mienh mangc duqv buatc nyei ga'naaiv gorngv hnamv. Weic naaiv mbuo buatc lorqc, janx bun biangh oc, biangh naaiv an jienv i ziex hnoi waaic mi'aqv lorqc, mv baac biangh naaic bun cing gorngv hnamv, siqv yangh fai haaix nyungc baac bun cing gorngv yie hnamv meih. Maaih deix mienh ninh mbuo mv hiuv haaix nyungc oc, nqox maaiz biangh ziex norm bun ninh mbuo, ninh gorngv, Yaac meih dauh lov naaic maaiz nyaanh guangc naaic hnangv. Maanc toix ninh zungv orv ninh hnamv oc, mv gunv zungv ndongc haaix jaaix, mv baac ninh gorngv, Nyei nyaanh naaic mv jaaix bun yie, meih naaic gauh jaaix deix, yie oix bun naaiv biangh bun cing gorngv yie nyei hnamv. Mv gunv meih ndongc haaix mv oix, mv gunv ninh guangc nyaanh, mv baac zipv jienv hei gauh njiec jienv gorngv, Laengz zingh meih gorngv taux meih nyei hnamv bun yie. Naaic horpc dau duqv horpc maah. Mv zeiz gorngv, Naaic ga'sie biangh ndaaih nyauv mv mangc aqv, maaiz duqv norm biangh naaic waaic waaic nyei, diuh nzunc nor liemh biangh nyauv zungv duqv mi'aqv, weic zuqc meih hnangv nor gorngv naaic mv zeiz tengx duqv ninh. Yie gorngv nyei leiz hnangv nor, mv daan gorngv mbuo longc waac gorngv hnamv, mbuo yaac zuqc gorngv zoux cuotv nyei sic daaih bun cing gorngv mbuo hnamv oc. Mbuo zuqc longc mbuo bun nyei ga'naaiv bun hnamv oc. Mv baac mbuo zuqc longc ziangh hoc bun doic gorngv hnamv. Janx nyei waac gorngv quality time oc. Zorqv lengc jeiv ziangh hoc daaih bun mbuo nyei auv fai mbuo nyei nqox, maiv bun haaix nyungc daaih zaeqv jienv oc. Naaiv yie gorngv hnangv nor, maaih deix mienh mbuo gorngv ninh mbuo zueiz jienv mangc TV, ninh mbuo auv taux daaih gorngv, Ov, nyanc hnaangx loh, mv guen mv goux mangc ninh mbuo. Nyanc hnaangx loh, heuc nzunc heuc nzunc, mv guen mv goux. Ninh mv zoux haaix nyungc, m'zing zungv mv mangc, dangh ninh auv mbuo daaih mangc jienv TV. Naaic mv bun jienv nyei ziangh hoc jaaix ziangh hoc. Mv gorngv taux gorngv longc ziangh hoc hnamv. Hnangv nor naaic, mbuo yaac haiz auv heuc taux mbuo mbuox zatv daic mi'aqv. O, meih, yie zoux la'hnaangx tengx zorqv la'fapv oc. Heuc baac ba'japv daaih jiez sin mi'aqv oc. Liuz meih nyei ziangh hoc la'bun nzengc ninh hnangv nor. Liuz ninh caux meih gorngv waac naaic, mv duqv gorngv mangc ndau mangc ndau, muoqv phone, muoqv naaiv muoqv wuov. Naaiv yie gorngv taux daaih, yie gorngv taux yie ganh oc. Nzunc baav nyei auv gorngv mbuox yie nor, O, haaix dauh mienh call daaih oix zuqc mangc gaax blik blik. Yie gorngv mbuox nyei doic oc, yie nyanc hnaangx ziangh hoc nor haaix dauh call daaih yaac mv gorngv, mv gorngv phone oc. Meih nzunc naaiv doix jienv oc, janx daaih hoic horqc dorngh oc, oix zuqc mingh zorqv fu'jueiv nzuonx oc. Meih zunh cing call yie, meih gorngv nyanc hnaangx ziangh hoc yie mv zorqv. Yie hiuv duqv haaix dauh call nyei, mbui hnangv nor. Yie gorngv yie nyanc hnaangx ziangh hoc mv zorqv nor. Liuz call nyei janx-doic, nyei janx gorngv, O, meih zuqc mingh zorqv meih fu'jueiv janx, ninh mbuo buonv liuz janx i dauh daic jiex njiec ndau ga'ndiev zuqc mingh zorqv nor. Hei, yie hmuangx cang yiem naaic daaih yie yienc nor. Zorqv haiz meih zunh heuc daaih nor, mv gunv maaih haaix nyungc sic jienv jienv zorqv, weic zuqc deix baav jienv nyei. Mv jienv naaic gorngv, OK hnangv nor, jienv nor zuqc muangx gaax jienv nyei fai. Nyei auv text daaih naaic, yie mv maaih ziouc gorngv ninh text nzutc baav oc, mv gunv yie haaix ndau baac zorqv nyei phone yiem jienv yie nor, ninh text naaic yie daaih dau dangh ninh. Mv zeiz gorngv text liuz ziex hnoi mv buatc ninh dau oc. Meih hiuv duqv, yie lengc jeiv bun ziangh hoc ninh, mv gunv yie zoux haaix nyungc baac oc, mbaih jienv haaix nyungc baac, yie haaix ndau baac, zorqv mienh text dongh norm ziouc deix baav niouv jienv cie mv kungx fai oc, baac yietv dingh jienv cie yietv njiec daaih hnangv yie ziouc gorngv nzuonx wuov zanc aqv. Bun cing gorngv naaic nyei auv nyei daaih jienv bun yie nyei, lengc jeiv bun ziangh hoc ninh. Yie mv hiuv duqv mbuo mv baac yie ganh hnangv nor. So yie text haaix dauh mienh fai oc, yie call haaix dauh mienh ziex nzunc ninh mv zorqv phone fai mv dau nzuonx oc, camv nzunc daaih yie ziouc mv text ninh mbuo mi'aqv, ninh mbuo text yie ziouc mv dau mi'aqv. Bun ninh mbuo seix deix mueiz mangc gaax hnangv haaix nor, mbuo oix nyei fai hnangv nor, mv oix nor. Nyei jaa-doic njaaux yie hnangv nor, yie dauh jaa-doic hnangv nor, so yie text nzunc ninh, ninh mv dau nor, diuh nzunc nor ninh text ninh, ninh zungv mv dau, ninh hiuv duqv ninh yiem nyei oc. Ga'sie ninh mbuo haaix zanc daaih cipv jienv phone nyei. Mv baac ninh gorngv mbuox yie liuz njaaux yie hnangv nor, daaih yie hnangv nor, yie gorngv, naaiv lengc jeiv nyei longc ziangh hoc bun taux gorngv hnamv nyei aqv. Yie hiuv duqv nyei, yie hnamv meih oc, meih nyei ziangh hoc jaaix bun yie nyei, meih bun yie, yie hnamv meih. Mv zuqc gorngv nyei lorqc. Yie maaih norm dorngx yiem nyei phone oc, yie gengh mv kungx gorn oc, yie mv zuqc gorngv nyei oc. Nyei auv heuc daaih ninh yie zatv norm, hnangv gorngv, tov zuiz oc, nor hoc yie mv kungx, daaih yie kungx daaih yie daaih heuc meih nzuonx. Ninh hiuv duqv gorngv yie mv ignore ninh, yie mv zeiz baac baac mv guen mv goux ninh heuc daaih yie daaih mv muangx ninh, mv jienv bun yie, mv zeiz hnangv nor. Yie naaic mv maaih nor, mv gunv yie haaix ndau baac yie maaih norm button zatv hnangv nor. Yie gorngv nyei leiz naaic, longc ziangh hoc bun doic gorngv hnamv nyei jauv. Naaic hnangv nor nyei, zueiz jienv ndau oc. Hnangv yie gorngv lorqc, mbuo zueiz mangc TV aac, maaih ziangh hoc lauh gau, zueiz jienv nyungc duqv nyei. Maaih haaix dauh zueiz jienv taux ndau caux yie naaic gaax mbuo, yie naaiv oc, jiex daaih deix mienh yie mangc gaax mbuo sung buoz, mbuo zoux jangc dorn zoux sieqv dorn mienh, mbuo zueiz jienv caux mbuo gorngv auv gorngv waac 30 buon maaih nyei fai? Mv zuqc sung oc, maaih deix dangh gorngv mv zeiz, mv baac goiv sung. Mbuo zueiz jienv gengh caux mbuo auv gorngv waac, muangx mbuo auv gorngv, muangx mbuo gox gorngv ih hnoi yie zoux gong hnangv nor nor. Maaih deix mienh naaic ninh mbuo zoux gong haaix nyungc ninh mbuo mv oix gorngv mbuox ninh mbuo auv, ninh mbuo auv hnangv mv gorngv mbuox ninh mbuo nqox, hnoi ninh mbuo zoux nyei sic hnangv nor. Mbuo zoux auv mienh mbuo naaic gaax ih hnoi mbuo hnangv nor, mbuo nyei gong hnangv nor, mbuo nyei auv hnangv nor. Naaic taux ninh mbuo nyei jauv naaic longx nyei bun ninh mbuo, bun ninh mbuo haih tengx jaiv duqv deix ninh mbuo buangh zuqc nyei sic. Da'feix nyungc oc, naaiv norm naaiv aqc jiex bun mbuo mienh. Gorngv taux jiu tong taux hnamv nyei jauv oc. Da'yietv oc, mbuo longc waac gorngv hnamv. Da'nyeic, mbuo longc zoux sic gorngv hnamv. Da'faam oc, mbuo bun nyei ga'naaiv gorngv taux hnamv. Da'feix nyungc, mbuo longc ziangh hoc bun doic gorngv hnamv. Da'hmz nyungc, longc buoz muoqv gorngv hnamv. Naaiv yie gorngv taux longc buoz muoqv gorngv hnamv nor, so yie mv gorngv nyungc zeiv nor, maaih deix mienh mv bieqc hnyouv taux naaiv oc. Buatc mbuo auv zueiz jienv ndau nyiemv. Buatc mbuo auv zueiz jienv ndau nyiemv oc, mbuo mingh taux heng heng nyei nor, qam jienv ninh mbuo gorngv, meih zoux haaix nyungc oc, yie hiuv duqv meih hnyouv mun nyei, yie korv-lienh haic meih. Yie mv haih tengx haaix nyungc meih, mv baac yiem jienv ken qam jienv, nzunc baav zungv zuqc gorngv haaix nyungc waac, qam jienv mbuo auv hnangv nor mbaaix deix duqv mi'aqv. Mbuo hnangv nor zoux fai mbuo gorngv, aav, da'naaiv a'mangc aqv. Mv zingh duqv nyiemv aqv, goiv nyiemv aqv, naaic goiv nyiemv taux naaic ziouc. Yie gorngv longc buoz muoqv taux hnamv nyei jauv naaic hnangv nor. Mbuo nyei auv naaic deix baav ninh mv qiemx zuqc mbuo cuotv za'eix. Mbuo auv naaic mv qiemx zuqc mbuo cuotv za'eix, yaac mv qiemx zuqc mbuo gorngv waac daaih orn oc, mv baac qiemx zuqc mbuo bieqc hnyouv gorngv taux ninh buangh zuqc nyei sic naaic jienv bun ninh. Deix baav mbuo buatc faix-fiuv sic mv baac jienv gorngv bun ninh oc, liemh mbuo yiem ga'hlen mbuo nor piu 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 deix ninh. Naaic bun ninh gorngv hnamv. Fih hnangv nyei oc, buatc mbuo nqox zoux gong nzuonx daaih buatc so-sox nyei oc. Mv zeiz gorngv yiem gong duqv maaih ziex nyungc hoic taux ninh, maaih ziex nyungc mienh gorngv nyauv fai ninh, maaih ziex nyungc kouv fai ninh, ninh mv hiuv. Mbuo buatc taux naaic naaic, mbuo yietv buatc ninh bieqc gaengh naaic, mbuo hnangv naaiv gorngv, O, longx nyei saah? Longc deix wuom nyei fai? Gunv zueiz jienv naaiv, yie mbenc deix hnaangx bun meih oc. Mingh taux mbaaix deix ninh, buatc ninh so-sox. Mbuo hnangv naaiv gorngv, buatc mienh hnangv so-sox nyei, zorqv mienh dorngc donx meih. Yie gorngv nyei eix leiz nor, mbuo longc mbuo nyei buoz muoqv naaic gorngv hnamv. Mbuo zoux domh mienh nor, mbuo gauh fai zuqc longc mbuo nyei buoz muoqv qam taux mbuo nyei fu'jueiv gorngv hnamv oc. Weic zuqc mienh janx nyei waac gorngv ngorc taux hnamv, ngorc taux qam nyei hnamv oc. Zoux dorn nyei mienh mbuo mv hiuv duqv gorngv maaih die qam ninh mbuo, zoux sieqv mienh mv maaih maa qam ninh mbuo oc, ninh mbuo ngorc taux hnamv nyei jauv. Naaiv jienv nyei bun mbuo gorngv taux jiu tong nyei jauv oc. Se gorngv mbuo nzuonx mingh mbuo ei jienv naaiv zoux oc, mbuo gengh jorm hnyouv zunv hnyouv nyei mbuo zoux naaic mbuo gengh weic zuqc mbuo hnamv daaih oc. Mbuo gorngv waac yaac hnamv, mbuo zoux nyei sic yaac biux mengh taux mbuo hnamv, mbuo bun nyei ga'naaiv biux mengh taux hnamv, mbuo longc ziangh hoc bun taux ninh mbuo gorngv taux hnamv, liemh mbuo yaac maaih ziangh hoc nyei longc buoz oc, zoux nyei jauv, nyei nor heng nyei piu nyei jauv gorngv taux hnamv nyei jauv. Maaih deix mbuo gorngv, O, yie naaic mv gunv hnangv nor baac nyei nqox naaic mv guen mv goux oc. Mbuo sienx gaax mv maaih dauh sieqv dorn oix taux gorngv nduov joux waac naaic yie mv oix longc oc, mv baac hnangv nor. Mv zeiz gorngv naaic mbuo mingh nduov mbuo nyei auv weic zuqc ninh mbuo buangh zuqc naanc zingh kouv naanc. Mv baac mbuo mingh orn ninh mbuo nyei hnyouv weic zuqc mbuo bieqc hnyouv. A'jang gorngv taux wuov, mbuo zuqc hiuv duqv mbuo nyei auv nyei hnyouv nor wuov. Nor sieqv dorn naaic duqv bieqc hnyouv yaac deix gorngv mbuo longx nyei, ninh gorngv longx lorqc, mv baac deix baav ninh mbuo qiemx zuqc mbuo hnangv nor mingh orn ninh mbuo. Yie loc gorngv maaih dauh ninh gorngv, maaih dauh mienh ninh gorngv, Feix duqv yie hlang deix naaiv se norm ga'naaiv naaic yiem hlang haic aqv. Ninh nqox gorngv, Meih oix yie zorqv naaic gorngv mbuox yie, yie zorqv duqv mingh niaa, meih hnangv naaiv gorngv naaic yie hnangv hiuv duqv meih oix haaix nyungc aqv. Meih gorngv tengx yie zorqv daaih wuov duqv mi'aqv, ga'maaic hnangv haic. Mv gorngv feix duqv yie hnangv deix naaiv se ninh nqox souv jienv ga'hlen mv baac mv gorngv zaqc. Mv baac sieqv dorn ninh mbuo hnangv nor gorngv, ninh mbuo oix nqox gorngv, Ov, meih, yie tengx meih zorqv dangh naaic. Ninh mbuo a'hneiv gorngv, Ov, nyei nqox hiuv duqv yie nyei hnyouv. Zien nyei bun mbuo mangc taux dorh Ging-Sou daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo haaix dauh maaih biauv nyei mienh deix mbuo maaih biauv insurance oc, zeiz hnangv. Mbuo maaih cie nyei mienh mv maaih biauv deix maaih cie maaih insurance oc. Mbuo haaix dauh hnamv jienv gorngv yie maaiz insurance naaic, yie ndongc haaix oix douz ziec nyei biauv? Maaih haaix dauh nyei fai? Yie maaiz insurance weic zuqc yie oix douz ziec nyei biauv. Mv maaih dauh mienh. Haaix dauh gorngv yie maaiz cie insurance daaih liuz yie oix cie zong jaax? Mv maaih dauh mienh oc. Mbuo maaiz deix insurance naaiv weic zuqc mbuo tengx jienv dangv jienv jaaix nyei ga'naaiv dongh mbuo maaih nyei oc. Mbuo goux jienv dongh mbuo nyei biauv, mbuo nyei jaa-dingh jaa-dorngx dongh jaaix nyei bun mbuo. Mbuo maaiz weic mbuo goux jienv deix oc, mbuo nyei jaa-dingh jaa-dorngx mbuo zuqc hnangv nor goux jienv. Mbuo nyei jaa yiem mbuo nyei jaa mv baac hnangv nor, mbuo gauh fatv oix zuqc goux. Mbuo zuqc maaih insurance goux jienv oc. Mbuo zuqc maaih laatc oc, maaih laatc goux jienv mbuo nyei jaa. Mv daan hnangv oc, mbuo laatc naaic weic jienv, weic gu'nyuoz, torngv jienv gu'nyuoz, mv baac weic jienv mbuo ga'nyiec ga'naaiv mv haih bieqc, zuqc maaih hnangv nor torngv jienv. Mbuo haih goux, sorng mbuo haih goux naaiv weic zuqc mbuo nyei jaa naaic maaih huingx oc. Mbuo nyei jaa maaih huingx jienv, maaih jienv ninh nyei boundary goux jienv mbuo nyei jaa. Mbuo i hmuangv naaic mbuo hiuv duqv maaih huingx oc. Se gorngv mbuo zuangx oc, naaiv naaic mbuo zuqc hnangv nor nyei. I hmuangv naaic, se gorngv mbuo zuangx oc, zuangx nyei nyim naaic hnangv nor yiem mbuo jaa naaic, m'daaih hnangv mbuo zoux ndeic yiem mbuo huingx nor. Se gorngv mbuo zuangx hnamv nyei nyim yiem mbuo nyei jaa, se gorngv mbuo zuangx taaih ginx nyei nyim yiem mbuo nyei jaa oc, se gorngv mbuo zuangx korv-lienh nyei nyim, zuangx hnyouv ndaauv nyei nyim, zuangx dongh wuov nzunc hnoi nor mbuo siou yiem mbuo jaa, mbuo siou duqv longx weic zuqc mbuo zuangx mbuo siou nyei. Mv baac se gorngv haaix norm jaa nyei mienh oc, ninh mbuo zuangx dongh hnyouv im nyei jauv, zuangx dongh doqc nyei nyim, zuangx qiex jiez nyei nyim, zuangx gorngv doqc mangc piex nyei nyim, yiem wuov ninh mbuo jaa oc, ninh mbuo siou daaih, daaih dongh maaih nyungc nyim. Weic naaic mv zeiz gorngv maaih haaix nyungc mbuo buatc cuotv daaih nyei sic, mbuo gorngv naaic zoux haaix nyungc hnangv nor, weic zuqc mbuo zuangx deix nyim lauh haic, se daaih buatc deix gaengh zuangx cuotv daaih. Naaiv jiex nyei mbuo nyei maengc nyei, mbuo oix haaix nyungc nyim yiem mbuo jaa oc, oix nyungc cuotv daaih mbuo zuqc zuangx nyungc. Mbuo zuqc maaih goux jienv oc, hnangv mbuo nyei huingx, mbuo nyei laatc nor, mbuo zuqc maaih laatc goux jienv. Weic zuqc hnangv mbuo zoux ndeic nor, mbuo mv daaih gorngv nzauh jienv mienh daaih gaeqv mbuo nyei ga'naaiv oc. Mbuo yaac mv oix bun saeng-kuv daaih nyanc mbuo nyei ga'naaiv. Maaih jaa nyei mienh oc, zoux auv zoux nqox nyei mienh, mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, maaih biaa joux waac yie oix mbuo naaic gaax mbuo ganh. Mouz laanh mienh oc, zoux jaa mienh, zorngv mbuo maaih auv maaih nqox mienh, mbuo zoux auv zoux nqox mienh, mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, yie oix zuqc hnangv nor, mbuo naaic gaax mbuo auv. Zoux auv mienh mbuo naaic gaax mbuo nqox, zoux nqox mienh mbuo naaic gaax mbuo auv oc, mbuo hnangv nor naaic. Yie oix zuqc hnangv haaix nor zoux bun cing yie hnamv meih? Weic zuqc mbuo maaih deix mienh mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo hnangv nor zoux daaih bun cing gorngv mbuo nyei auv hnamv oc. Yie hnangv nor zoux daaih bun cing yie hnamv meih? Maaih deix naaic zungv hiuv duqv yie hnangv nor zoux bun cing gorngv yie hnamv meih. Maaih deix gorngv, O, yie daaih hnangv nor zoux daaih hnamv lorqc, yie daaih mv zuqc gorngv lorqc. Maaih deix gorngv, Yie mv zuqc bun haaix nyungc lorqc. Yie wuov zanc wuov dorng jaa wuov daaih zoux liuz gaux nyei, yie dorng jaa daaih gorngv yie hnamv liuz, taux ih zanc daaih gorngv daaih duqv nyei. Da'nyeic joux waac naaic gaax, Yie zuqc hnangv haaix nor zoux bun cing yie taaih meih? Zoux auv mienh mbuo naaic gaax, Yie hnangv nor zoux se yie taaih meih? Zoux nqox mienh naaic gaax, Yie hnangv nor zoux se taaih meih? Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc taaih mbuo nyei auv, zoux auv mienh mbuo zuqc taaih mbuo nyei nqox. Laanh zuqc taaih laanh. Hnangv yie mbuo naaic gaax, Yie hnangv nor zoux sic bun yie taaih meih? Maaih dauh mienh gorngv, Meih taaih yie zoux meih nqox. Se gorngv yiem dorng zuangx mienh nyei nza'hmien meih gorngv nyei waac naaic, meih tongx nimc yie nyei. Meih mv gorngv waac daaih, mv gunv nzunc baav yie gorngv daaih mv zeiz gorngv yie gorngv nyei jauv oc, deix baav meih mv oix mv baac dongh norm coc meih mv dorng dorngx daaih gorngv. Liuz nor meih hnangv nor meih taaih yie. Maaih dauh gorngv, O, se gorngv meih hnangv nor zoux nor, meih taaih yie nor, meih gorngv nyei waac dorng zuangx naaic caux yie naaic, meih gorngv caux yie naaic, meih mv gorngv daaih mangc daav yie fai mangc aiv yie fai gorngv doqc yie. Hnangv nor mbuo naaic gaax mbuo nyei auv oc, mbuo nyei nqox oc, Yie zuqc hnangv nor zoux se bun cing gorngv yie hnamv meih. Yie hnangv nor zoux se bun cing yie taaih meih. Yie hnangv nor zoux se bun cing gorngv yie ceix mbuo nyei jaa nyei hmuangv doic, mv zeiz caeqv. Yie zuqc hnangv nor zoux. Liuz hnangv haaix nor zoux cingx bun mienh hiuv duqv gorngv yie za'gengh yienc. Maaih ziex dauh mienh ninh gorngv yienc nor, mbuox ninh mbuo auv, Yie yienc loh, yie yienc loh, yie yienc loh. Maaih dauh ziex dauh mienh gorngv mbuox ninh mbuo nqox, Yie yienc loh, yie yienc loh. Mv baac mbuo naaic gaax mbuo auv mbuo nqox, Yie zuqc hnangv nor zoux yie se daaih yienc. Yie hnangv nor zoux yie se daaih gengh zien yienc oc. Mbuo buatc yie gorngv yie yienc mi'aqv, dauh mienh gengh yienc mi'aqv. Yie zuqc hnangv nor zoux. Liuz wuov nzunc hnoi mbuo mangc taux mbuo naaic gaax, Yie hnangv haaix nor zoux bun meih cingx daaih gorngv yie bun cing gorngv mbuo nyei jaa naaic jaaix? Maaih deix mienh hnangv yie gorngv nor, haaix nyungc jaaix gorngv bun ninh mbuo, ninh mbuo jaa mv jaaix hnangv. Weic zuqc haaix nyungc oc, mingh haaix ndau baac mienh haih leih mv baac nzuonx daaih nor ninh mbuo jaa daaih yiem wuov nyei, ninh mbuo laaic duqv hnangv nor. Maaih ziangh hoc bun nyungc-nyungc mienh mv baac mv maaih ziangh hoc bun mbuo ganh jaa, mbuo dorngc mi'aqv. Naaiv jienv nyei oc, mbuo zuqc yienc daaih zuangv jienv Yesu Giduc nyei fiem-fingx. Tin-Hungh caux ninh nyei waac naaic benx mbuo nyei hatc maaz oc. Sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, se gorngv mbuo zien duqv naaiv oc, Tin-Hungh nyei waac mv zeiz bun mbuo nyei jaa nyei hatc maaz, mv zeiz bun mbuo nyei jaa nyei gorn-ndoqv, mv zeiz zoux jaa nyei qaqv, zoux jaa nyei cong-mengh, zoux jaa nyei wangc siangx nyei dorngx. Se gorngv Tin-Hungh nyei waac mv zeiz hnangv nor nor, mbuo mv haih ceix mbuo nyei jaa, mv haih gorngv ceix mbuo nyei hmuangv doic. Se gorngv Tin-Hungh, mbuo mv ei Tin-Hungh waac. Jangx jienv oc, mbuo jaa nitv fatv Tin-Hungh, mbuo jaa nitv fatv doic. Weic naaiv i hmuangv oc, mbuo zuqc jaa nitv fatv Tin-Hungh. Maiv gunv oc, ih zanc mbuo nyei jaa hnangv haaix nor, maaih deix mbuo nyei jaa longx gorngv oc, a'hneiv gorngv laengz zingh Tin-Hungh, bun mbuo aengx gauh zoux longx jienv mingh wuov douc. Mv baac se gorngv mbuo nyei jaa mv wangc siangx oc, mbuo zuqc naaic gaax mbuo hnangv nor ceix mbuo nyei jaa gauh wangc siangx deix. Tin-Hungh nyei waac haih zorc mbuo nyei jaa. Tin-Hungh nyei waac haih zorc mbuo nyei nqox. Tin-Hungh nyei waac haih zorc mbuo nyei auv. Se gorngv i hmuangv naaic maaih hnyouv mbuoqc Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv mv mbuoqc Tin-Hungh waac naaic, mv gunv Tin-Hungh waac gorngv jienv ndongc naaiv mengh mv baac mv maaih hnyouv mbuoqc naaic, mv haih zorc ninh mbuo, yaac mv haih yienc ninh mbuo. Mbuo zoux auv nyei mienh mbuo mv haih yienc nqox, zoux nqox mienh mv haih yienc auv, kungx Tin-Hungh nyei waac haih yienc hnangv. Weic naaiv jienv jiex oc, bun ninh mbuo zuqc hoqc Tin-Hungh waac. Zorqv i hmuangv maaih hnyouv mbuoqc Tin-Hungh waac, maaih hnyouv ei Tin-Hungh waac, Tin-Hungh waac jiez gorn yienc ninh mbuo, weic zuqc Tin-Hungh waac maaih qaqv yienc ninh mbuo. Zoux nqox nyei mienh oc, mbuo mv haih yienc auv. Corc mbuo oix mbuo nyei auv hnangv haaix nor, mbuo mangc gaax mbuo ganh oc. Mbuo zuqc hnangv nor zoux daaih yienc mbuo nyei maengc. Liuz mbuo mangc gaax mbuo hnangv nor zorc mbuo nyei maengc liuz, mbuo zoux sic bun mbuo nyei auv, mangc gaax mbuo hnangv nor haih yienc dongh mbuo zoux nyei. Zoux auv nyei mienh oc, mbuo mv haih yienc mbuo nyei nqox, mangc gaax mbuo zuqc hnangv nor mbuo zoux mbuo nyei sic daaih liuz, mbuo mangc gaax mbuo hnangv nor zoux sic daaih bun ninh mbuo dongh mbuo haih yienc mbuo zoux nyei. Kungx Tin-Hungh ganh hnangv haih yienc mbuo nyei maengc. Ninh naaic oix yienc mbuo nyei maengc, oix ceix mbuo nyei jaa. Maaih deix mienh mbuo gorngv Tin-Hungh naaic ninh ganh liepc jaa daaih ninh fungc mv oix ceix jaa, ninh oix bun wangc siangx. Mv oix bun mbuo haaix dauh seix deic nyuoqc nyei mueix, mv baac oix bun mbuo seix tin-dorngh nyei mueix weic zuqc jaa naaic hnangv nor. Yie gorngv mbuo zorqv maaih jaa lorqc, mbuo mangc mv duqv taux biauv oc, weic zuqc mbuo ziangh hnoi zoux gong naaic maaih ziex nyungc nyauv mbuo, mbuo taux biauv mbuo gengh haiz maaih orn-lorqc gorx. Mv nzauh mbuo zungv haiz mv oix nzuonx. Naaiv yietc jienv nyei bun mbuo mangc taux oc, ei Ging-Sou nyei waac ziouc haih maaih jaa oc, dongh hiuv duqv jaa jaax-zinh. Ei Ging-Sou nyei waac oc, mv daan gorngv jaa hiuv duqv maaih jaax-zinh hnangv, juoqc setv oc, juoqc setv longx longx yiem jaa. Ei Ging-Sou nyei waac oc, jaa se daaih maaih jiu tong. Zuqc mbuo hnamv taux naaiv oc, mbuo maaih jiu tong nyei jauv. Yie mangc taux naaiv oc, mbuo mienh nyei fingx leiz jeiv gorngv taux zinh ndaangc mbuo maaiz auv oc, haaix jiex gorngv mbuox mbuo nor, mv dauh mienh ninh longc hietc dauh ngongh maaiz ninh auv jaaix jiex lungh ndiev oc. Mv baac ninh mv zoux sic gorngv ninh auv ninh maaiz daaih zoux bou. Mv baac weic zuqc ninh hnamv gorngv ninh auv liuz ninh bun ninh auv jaaix jiex nyei zingh nyeic, jaaix jiex nyei jaax-zinh, bun ninh auv hiuv duqv yiem wuov laangz mienh gorngv mv maaih haaix dauh ndongc ninh jaaix jiex. Ninh zoux nyei sic, ninh gorngv nyei waac bun ninh auv jaaix jiex bun ninh. Liuz yienc ninh auv nyei fiem-fingx, yienc ninh auv nyei juoqc setv, yienc ninh auv hnangv nor mangc taux ninh ganh, yienc ninh auv nyei jaax-zinh yiem ninh nyei maengc. Liuz bun ninh gengh haih benx kuv nqox, bun kuv auv, liuz bun ninh zoux kuv nqox mienh haih duqv zipv kuv auv. Naaiv jienv nyei mbuo nyei maengc oc, mbuo naaic daaih mbuo ganh. Zorngv mbuo oix mbuo nyei auv benx kuv nyei auv, benx longx nyei auv, mbuo bun ninh mbuo maaih nyungc jaax-zinh nyei fai? Mbuo oix mbuo nyei nqox benx nyungc longx nyei nqox, mbuo bun ninh mbuo maaih nyungc jaax-zinh nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh oc, weic zuqc Tin-Hungh yienc mbuo camv gorx. Yie jangx zuqc mv maaih Tin-Hungh nyei waac naaiv, zinh ndaangc mbuo auv zoux auv mienh nyanc laaih zengc. Nqox mienh nyanc nzengc kuv nyei oc. Haih nziaauc doic nyanc nzengc kuv nyei, auv nyanc deix zengc nyei hnangv. Mv baac weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh daaih, mbuo yiem Tin-Hungh nza'hmien, mbuo hiuv duqv laanh hnamv laanh juangc jienv jiu tong, juangc jienv zoux, juangc jienv nyanc. Mbuo gengh yienc duqv camv gorx, mv baac mbuo maaih camv gorx mbuo zuqc yienc jienv mingh, bun mbuo gauh zuangv Tin-Hungh, bun mbuo nyei jaa ceix daaih zuangv Tin-Hungh camv jienv mingh. Mbuo zorqv mbuo mangc Tin-Hungh waac naaiv daaih nduqc nyungc hnangv lorqc, ceix mbuo nyei jaa naaiv hnangv nor. Haaix gorngv nor, zorqv auv nyei mienh hoqc duqv ginv mbuoqc ganh nyei nqox, nqox nyei mienh ginv duqv hnamv ganh nyei auv, korv-lienh ganh nyei auv. Naaiv benx gorn-ndoqv ceix mbuo nyei jaa. Ceix mbuo nyei jaa liuz nor haih ceix mbuo nyei hmuangv doic, weic zuqc jaa caux hmuangv doic naaiv ninh interrelated, nitv jienv fatv nyei. Nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Laengz zingh Ziouv. Ziouv gorngv mbuox yie mbuo, zinh zoih se domh mienh bun daaih, mv baac longx nyei auv se Tin-Hungh ceix fuqv bun daaih. Ziouv yaac gorngv fih hnangv nyei, yie mbuo ziex nyungc yie mbuo haih duqv nyei zoux auv mienh, mv baac longx nyei nqox Ziouv ganh nyei fuqv liouc njiec daaih bun taux yie mbuo. Bun yie mbuo mouz laanh mienh mv gunv zoux nqox mienh, zoux auv nyei mienh, bun yie mbuo zieqv duqv yie mbuo nyei auv, yie mbuo nyei nqox jaax-zinh, weic zuqc Ziouv bun yie mbuo maaih jaax-zinh, weic zuqc Ziouv liepc yie mbuo jaa daaih, bun yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo jaa gengh jienv, jaa gengh jaaix haic. Bun yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo nyei maengc, yie mbuo zoux nyei juoqc setv nyungc-nyungc yie mbuo zoux nyei, yie mbuo fiem-fingx, yie mbuo attitude tuotv yie mbuo nyei jaa. Bun yie mbuo zoux nyei, bun yie mbuo gorngv nyei, bun biux mengh, bun cing gorngv yie mbuo gengh maaih hnyouv oix ceix, maaih hnyouv hnamv yie mbuo nyei jaa. Zaangc Diex, mv zeiz gorngv sueih binc ninh ganh cuotv daaih hnangv nor baac mv zeiz. Yie mbuo gengh zuqc baac baac longc jienv hnyouv, longc jienv za'eix zorc ceix yie mbuo nyei jaa. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc. Zaangc Diex, mv zaih. Mv zeiz, mv gunv yie mbuo jaa hnangv nor baac, dongh yie mbuo maaih qiex ziangh hoc yie mbuo haih yienc. Yie mbuo haih yienc daaih ei jienv meih nyei waac, yienc daaih ei jienv meih, aengx haih bun yie mbuo jaa gauh maaih hnamv, gengh maaih gauh maaih horpc fim dongh eix, gauh haih maaih korv-norh, haih maaih laanh korv-lienh laanh, laanh taaih laanh, laanh mbuoqc laanh nyei jaa, Zaangc Diex. Mv baac yie mbuo i dauh m'jangc caux m'sieqv yie mbuo bangc kaux meih. Kungx meih ganh haih yienc yie mbuo, bun meih longc meih nyei waac yienc yie mbuo nyei maengc, zuangv jienv meih mingh. Weic naaiv nduqc nyungc hnangv bun yie mbuo gengh haih hiuv duqv naaic, bun yie mbuo zanc-zanc seix mueiz yiem wuov tin-dorngh, bun yie mbuo simv nqoi seix deic nyuoqc nyei mueiz hoic taux yiem jaa jauv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.